E tirke el teru er kemiu el dibus. Ng di mo er sei kid e merekong. Tutau el mei kid el rokui, a kulengit er tirke el sebechir me bo dodechor e bo doluluuch. Bo doluluuch e bo kiuii a bades el ngar er a, claim el bades el ngar er a Rom el kora di mo mekrael er kid er chelecha el tutau. Tia bo tir el ngar er a Rom er a chapter 13, er a verse 1 el mo er a 5. E ng uase, ngera el mo er a remerreder er a beluu? A rebek el chad el kirir el oltirakl er a remerreder er a beluu, le ng diak omerreder el dimlak lengar er a Dios el mei. Me aike el ngar er ngii el omerreder a meldalem er a Dios. Me aike el chad el omtok er tirke el olab omerreder a omtok er a ledillemii a Dios. E tirke el omtok omerreder a di tir el mengereker er a belsir. Tirke el meruul a ungil a diak lemedakt er a remerreder. Ng di tirke el ngar er a mekngit a medakt er tir. Me ng soam el diak medakt er ngike el oba omerreder, a le uaisei e moruul a ungil me bo lungil a rengul er kau. E le ng mesingel a Dios el kirel a klungiolem. Ng di lsekum ke meruul a mekngit e bo medakt, le ng meral ngar er ngii a klisichel el omals. Ng mesingel a Dios me omtechei er ngii el omals er tirke el meruul a mekngit. Me a le uaisei e ng kirel a chad el mo kongesenges el diak loliub er ngii er a belsel a Dios, bai oltirakl er a rengul el omtebechel er ngii. Doluluuch. Chedaol Kuol, chetakl el Demam el Dios el ngar er a eanged, el ua ta el mekedong e chedaol ngklem er chelecha el tutau e kmal oldanges er kau me a rengei a sulem. Se er a rokui el omengull el mo odanges me a chetengakl el eko er kau, le kau a merreder a klengar er kemam. Saul er tia el techall el Chedam el Dios, me a taem Sam el mei er tia a Chedam e kldibel, tokubets el sils el kakongei a Chedam el Dios, a remuteklii er a belumam a tibir el mo ua tia kid, e aki mei a Chedam el Dios e ng ngar er ngii a moktek. Aki mereng a sulem er a klisichir a rebek el chad el mlo sebechir a Chedam el Dios el mei, e mo tia a cheldecheduch el kirel a ikel meklou el ultutelel el kirel a belumam er a beluu er a Belau. Mereng a sulem er a leadership, president me a executive branch, el terrekokl e olengit a Dios el kirir. A leadership er a legislative branch, speaker me a president er a Senate, dirrek el judiciary branch, a Chief Justice me a rebek el judges, Chedam, aki olengit a Dios el meluluch el kirir. Se Chedam el Dios a ikel rokui el tir a mengedmokl el kirel a belumam. Bo lak a Chedam el Dios a oeak uchei e omtebechel e omekngeltengat er tir. Me aikel mo oltib e bo lemo terrekokl, bo lsebechir a rechad er a Belau el mo oltirakl el taut el ngar er a moktek er kau a Chedam el Dios. A dak kmal mesaul er a tutau, aki melemolem el olterekokl er tir, tir me a delengcheklir, me a klengar er tir, Chedam el Dios, er a bek el sils. E olengit a Dios el kirel a meringel el ureor, tir a mengedmokl er a bek el sils. Bo lemolem a Chedam el Dios, e msebechakl er a bek el chad, e mo obengkemam er tia el ongdibel er a uchelel mo lmuut er a ulebongel, a ngklem bo lmukebkall e bo lmodanges. Kmal mesaul er sel tekingem, bo lsebecham el rokui a Chedam el Dios, el mera el nguu el mei er a rengmam, e bo ltaut er ngii er a klengar er kemam. Kmal mesaul er a tutau, el mo betok er a rokui el tekoi, a budech me a osebecheklem, bo longetikaik er a bek el chad, el mo lmuut er a okiolel tia el ongdibel, e a ngklem bo lmodanges el mukebkall, me a rokui el chad er a Belau a Chedam el Dios, bo lengakl el ngeltengat er kau. Bo lmodanges a ngklem, me aika nglungucham el ki mo olengit, oldars el ngar er a ngklel a Chedaol Chedam el Dios, me a Ngalek, me a Chedaol Reng. Amen. Outekangel di el bek el chad e bo kumtir a Miss Kimio Brel, Kimie Brel, bo lebeskid a national anthem. Belau el oba klisiich er a kelulul, el dimlak ngar er ngii er a rechuodel mei. Me ng mengeluolu er a chimo el beluu el ngar er a eungel a rirelok me kesang. Bo doleketek a kerruul er a beluad, lolab a blak el reng me a ducherreng. Belau a otil a klengar er kid, me bo doruul a bedul msa klisichel. Bo dekaiuereked a chim el okiu a reng, e dongetmokl er a dimlak kotel. Lomecheliu a rengedel me a klebkellel, lokiu a budech me a bltikerrem. Dios mo mekngeltengat er a belumam, el dimlak di kesam er a rechuodel mei. Beskemam a klisicham me a llemeltam, loruul a klungiol a melemolem er a. Ngaiingelen. President, kede melemolem me kede mo er a roll call, me kede mo olengit er a reclerk er aika el teblo el chambers me te mo nguu a roll call er a rebek el chad. Clerk, nguu a roll call er a Senate. Senator Kubai Kikuo Inabo. Oi. Senator Jonathan Joe Isechal. Senator Stevenson J. Kuartei. Oi. Senator TJ Merur Remengesau. Oi. Senator Mark Eblao Rudimch. Oi. Senator Umiich Sengebau. Oi. Senator Kazuki L. Tab Sungino. Oi. Senator Andrew Tabelual. Oi. Senator Salvador Sadoi Tellames. Oi. Senator Mason Ngirchebangel Whipps. Oi. Floor Leader Secilil Eldebechel. Oi. Vice President Kerai Mariur. Oi. President Hokkons Baules. Oi. Mister President, ng ngar er ngii a quorum. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum, e a Senator Jonathan Isechal a excused, a kulengit er kid me de letkii er a nglunguuch. Speaker. Clerk er a House of Delegate, a bo roll call. Speaker Sabino Anastacio. Oi. Delegate Masasinge Arurang. Oi. Delegate Yutaka Gibbons Junior. Delegate Mario S. Gulibert. Floor Leader Gibson Kanai. Delegate Noah Kemesong. Delegate Sebastian R. Marino. Tiang. Vice Speaker Lucio Ngiraiuet. Tiang. Delegate Vicky Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Sueni Ongidobel. Oi. Delegate Lee T. Otobed. Delegate Mengkur W. Rechelulk. Delegate Timothy R. Sinsak. Delegate Neis N. Soalablai. Oi. Delegate Futoso Toto Tellei. Oi. Delegate Warren S. Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Mister President, ng ngar er ngii a quorum, e a Delegate Otobed a mo meoud e ng di mei. Ngka kid a mei. Oi, diak, for correction, ngka kid a Delegate Otobed a mei, me ng diak sal ungil mesang, me a betok a bandera er tiang. Floor Leader. President, sei kid el ngar er ngii a forum er aika el teblo el blai me de bo er sel ongeim el item, a sel taem el bo dolengit er a tangakl el Daitorio er a beluu er a Belau, His Excellency Surangel S. Whipps Junior, me soiseb er a chelsel a blai me bo dongit er a Sergeant at Arm, bo losiseb a President el mei er a chelsel a blai. Kulengit er a rechad el rokui me bo dodechor. Bo dengai a kingellel. President, ngak kid a President el daitorio er kid el mla me er a chelsel a blai me olengit er kau me bo lsebechem el kuk meskid sel kora welcoming remark el mla er a bek el chad. Sulang e Floor Leader. Me a ungil tutau el mer kid el rokui me a rechad er a beluu er a Belau el ngar er a beluu me a rengar er a ikrel a Belau el omes er tia el joint session er a chelecha el ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau. Ungil tutau el mo er a chetengakl el President Surangel Whipps Junior me a chetengakl el Vice President e Minister er a Justice Uduch Sengebau Senior. Me a rokui el ministers el ngar tia el obengked. Kede orsii a kmal dmolech el omengull el mo er a chetengakl el Reklai Raphael Bao Ngirmang me a rokui el rubekul Belau el ngar tia el obengked er chelecha el tutau. Chetengakl el Speaker Sabino Anastacio, me a ungil tutau, kau me a redelegates el rokui el ngar tia el obengked. Me a ungil tutau el mo er a chetengakl el Vice President er a Senate, Kerai Mariur, me a chetengakl el Senator Floor Leader, Secilil Eldebechel. Me a rokui el senators el ngar tia el obengked. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a chetengakl el Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, me a rokui el Justice el ngar tia er chelecha el tutau, me a ungil tutau. Kede dirrek el bo de recognize er a re governors, chairman er a governor el Polloi, me a re governors el rokui el ngar tiang. Dirrek el mo er a Speaker Tellei, me a rokui el speakers, me a rokui el legislators el obengked el ngar tia er chelecha el tutau. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a Bilung me a omtechei er a Ebil Reklai el obengked el ngar tia er chelecha el tutau. First Lady. El tir a omtechei er a remechesil Belau. First Lady. Dirrek el olengit me bo de recognize er a First Lady el ngii a obengked er chelecha el tutau el ngar tiang. Diplomatic. A uchei er a debong e di me kulengit e de recognize er a Uran Simpson, ngii a mle meketeket el obengked el olengeseu er kid er a airport er kid. Good morning, Uran. Thank you for coming. Ngkang a mla retire el mle FAA Airport District Manager er a Pacific Region, e a obis er ngii a mla er a Honolulu, Hawaii, e kid a dirrek el kmal medengei el uaseng mle betok a rruul el kirel a airport er kid er a beluu er a Belau. Thank you for coming. Diplomatic. Diplomatic. Let me also recognize our friends and partners who are here with us this morning. Mr. James Albert Buckner, Chargé d'Affaires of the United States of America to the Republic of Palau. His Excellency Hiroyuki Orikasa, Ambassador of Japan to the Republic of Palau. Her Excellency Jessica C. Lee, Ambassador of the Republic of China, Taiwan, to the Republic of Palau. Her Excellency Rachel J. Turner, Ambassador of Australia to the Republic of Palau. Thank you for joining us this morning. To all the members of the diplomatic corps who are here with us. Thank you and good morning. A doltirakl er a uchetemel a llach er a Article 8, Section 13 er a beluu er a Belau, e a Olbiil er a Kelulau a mlo tebedii a Senate Joint Resolution 11-36 el obengkel a House, e milkedongii tia el ongeim joint session er chelecha el ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau el mekideb el me kldibel er chelecha el sils. Ng oeak tia el joint resolution e kede siotai er a chetengakl el President Surangel Whipps Junior el me meskid a ongedei el State of the Republic Address er tia el ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau. Kede mo msa techellel me ng mo ouchais er kid a mla mengedmokl, me a longedmokl, me aike el longedmokl er aika el merael mei el ta el rak me a sesei el buil. Mister President. Me a ungil tutau. Tutau. Oteruul, soak el nguu tia el techall el mereng a sulel a Rubak el Dios er a klebokel e ungil beluad e tokubets a rechad er Belau. Dirrek el kmal soak el nguu tia el techall e mosus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau el obengked er chelecha el tutau. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er kau e Bilung, e Bireklai, me a remesil Belau el obengked er chelecha el tutau. Senate President Baules, me a rokui el senators. Speaker Anastacio, me a rokui el delegates. Chief Justice Ngiraikelau, me a rokui el justices el obengked er chelecha el tutau. Vice President, me a rokui el chedal a cabinet er kid. Governors, speakers, me a legislators el omtechei aika el 16 el klebokel el beluad er a beluu er a Belau. E tokubets a rechad er Belau el ngar er a chelsel Belau me a ikrel Belau el tir a locha sebechel el obengked el oeak a melidiul tirke el kuk mo diak el sebechir el ngar er Belau er chelecha el sils. Dirrek el kmal ungil tutau e bo kusus er tirke el chedal a diplomatic corps el obengked. So, a very good morning and welcome, Ambassador, Your Excellency, Ambassador Rachel Turner of Australia, Ambassador Jessica Lee of the Republic of China, Taiwan, Ambassador Hiroyuki Orikasa of Japan, and Sergei Bauner of the United States, and members of the diplomatic corps. Thank you for joining us here this morning. And one very important person el bla kubes er ngii, diak, dirkak kubes er ngii. First Lady. Sulang. El blo el obengkek e mengelim er kid er aika kid el oberaod me a meringel urered. You know, ak kora melebedeb a se ngera, kora sebechek el mo kmu er chelecha el tutau e Floor Leader. A kesus a ki meruul er tia el cheldecheduch e 95 slides. Me ak uase 95 slide e Senators, ng about tia el kede ngar tia el mo kebesengei. Me ng di kid a medengei el uase ng betok a bladruul e betok a urerel. Ng di hale di bo kbeskemiu a chimo er a cheldecheduch. Tia mera el chisel a cheldecheduch, el chisel a chimo el rubak me a kora ngeasek el chad el mle dmak el mo er a chei. Delegate Otobed, kau a kmal chad er a chei, hale. Me tirka el mle dmak el mo er a chei, e a lebo er a chei, e ngka el rubak ngka a chad er a omenged, me Te kmal di mlo el metik a uang me a bo ltaut el mengereel e ngka el rubak a ngka di olengasech er ngii. Ng kmal di ngar er a btil a bilas e di olengasech. E ngka el kekerei el ngeasek el chad a ngar er a medal a bilas, e kora kmal diak a melechesuch er tia el kerelel, e ngka el rubak a ngar er tia el btil a bilas e delegate Ongidor a mlo di olengasech. Ng di longesii, e ng ulechoitii. Tirka el mla mo er a riri, ngka el kekerei el chad a ngar er a medal a rechad el uase, ngka ngerang meruul er ngii el rubak el di olengasech aika el cheldil e di mengoit er a daob, di mengoit er a daob. Lutang dikea el sel olekedii a rengul me ng uase, Udelei, ngera me ke di mengoit aika el cheldim er a daob? Me ngii el rubak a uase, aika meklou er a olekolek. A olekolek a kmal di 8 inch a klungel. Ak dulii sei, Senator Baules, le a bebil er a taem e kede mo chelsel er tia el klungel a olekoled e Speaker, e ng mla mo chetid el mla meklou el ngikel. Bebil er a taem e ng kired el mesa el chengelakl sel olekoled e ng a sebeched el tuktuk e smuk er a chelsel, betok a sebeched el omes e kudmokl. Ng ua tia el urered e Floor Leader. A bebil er a taem e ng kired el omes el chengelakl er sel olekall el ngii a ua lo, ng a sebeched el uaseng, ng ua longeseches er kid, me ng diak el sebeched el mesa sel ikrel. Senator Baules, Speaker, me a klou el chetengakl el mer kid el mo sebeched el ngar tia el chelecha el tutau. E kuk me kasoes, e ouchais el uaseng ngera ikel kuk bla dekedmak el kudmokl el mer chelecha el sils, e ngera kired el dmak el meruul el merael el bedul uchei. Kid a di medengei el uasei a beluad a ngeasek el beluu, e betok a kedmekill er a chelsel. Ng di ta er a mle chelbengeled a uasei tia el beluad a klou a techall el ngar er a chelsel. Ng beluu el mui er a klungiaol. Ng di oumesingd er a techall a blechoel el sebeched el uasei a klungiaol a mo er a returist, mo er a rechad er a ngodech el beluu el ousiobai. E sebeched el uasei mo er tirke el a telkib el ungil besrir. Dirrek el sebeched el uasei, ng ngar er ngii a taem e kid a mla mo smau er sel di mla teletael er a ngerang mo. E a kumerang el uasei tia el uldasu a blechoel mengai er sel uldesued el telkib el, a tekoi er a Merikel e ng kora telkib el ngar er eou sel self value er kid. Ng ua de sel domdasu el uasei ng value er kid a ngar er eou. Sel neochi er kid a ngar er eou. Ak mle ta el ktelii el tekoi. Kede omes er Belau e bebil er a taem e ng kede omes er ngii el Timex, e a mera er ngii a kired el omes er ngii el Rolex. Tia meringel chad el ungil klalo. Me a rechad el ngar er a chelsel me te meringel chad e ungil klalo. Ak dulii sel ng ak ta skoki er a ongeim el ureor el merael el mo er a Hawaii. E mlo ngar er ngii a techellek el dechokl el bita er a chimo er a tourist el kmal dirk mlo merek el mle oldingel er a beluu er a Belau. E mle oldingel er a beluu er a Belau e mle tul tekoi a lulsaod er ngak. A kot e ng dilu el uasei, ngera me sel dorael er tia el beluu me a ta el debo er ker me ng di PGST, PGST, PGST. Me ak uasei, ngera me ke melekoi el uaisei? Ng diak le kede mo er a restaurant me a keled e te dulii a er a lakal el uasei, me tiang plus er a PGST. Me kede kuk mo er a stoa, a tiang me a PGST. Me ng uasei, kemam el chad er a Dois, a 20 el basent sel tax el VAT or PGST. Ng di sel obo er a stoa, ng diak mesa er a cheral tia klalo. Me ng diak a beluu el mo meklatk er kemam el uase tiang tela el tax el mo locha er ngii, me ng kase ng diak, kemam a rechad er a Belau, kemam a somam a mechelins. Ng somam a mo medengei el uase ng tela el locha er ngii a kabelment, me kom meruul el kemam me aki mo kerekikl er a ureram. Ng di kede kora kaungelakl el di ng klou a ultutelel sel uldesuir a rechad el kirel a beluad. Me a uldesued kid a rechad er a Belau el kirel a beluad. Ongeru el tekoi el dilii, ng uase a beluu er a Belau a kot el meringel a cheral beluu el bla bo kulding er ngii. Ng uase sel chilitir a ta el sils er a beluu er a Belau a ngar er a bab er a rokui el beluu. Ak dirk mla ngar er a Australia, e mla er a Siabal. Me ak kora mo lotkii tia kid e Speaker. Ak medengei a se a rechad er a House a dirrek el chelebangel er ngii, e mereng a sulir a rechad er a Senate el mla pass er ngii. Ak mesaod er a tekoi er a minimum wage. Ng interesting el beluad a kot el meringel a cheral beluu el sel denguu er a tekoi er a tourist. Ng di rechad el mesuk a loureor a ta er a kot el ngar er eou a udoud el osuk. Le ngera uchul? Ng sel uldesued el blechoel nguu sel neuchi er kid el mer eou. Ng mla mo diak el kired el di kongei er a uaisei el teletael. Ng kired el mo medengelii sel neuchi er kid. E mo meduch el melai er ngii. Whether ng okiu a PGST, kede melai er ngii er a retourist, kede melai er ngii er a rechad er a ngodech el beluu. E oba el mei el mesiou a delengcheklir a rechad er a Belau. El meruul a delengcheklir a rechad er a Belau el mo ungil. Se er a debo er a dongedecheduch er a rechad er a Merikel, a bo lemerek el already ng bleketakl el uaseng a Trump me a rechedal a mla odersii sel ua uldesuir me a lechub e ng telbiil el obengkel a beluu er a Belau el mei er a beluu er a Belau. E a tekingel el mei er kid a se ng di mo er sei kid e merekong. Ng di bebil er a taem e ng kired el uasei, ng diak ki mekengei er tilecha le tia diak el chad er sel deleuill me a mesisiich me a neuchi er a beluu. A uchei er a COVID, e a klengar er kid a rechad er a Belau a di merael el mo meringel. Ng sebeched el uasei a oumesingd er kid a mengiil er a next el payday. E ng bleketakl el uasei a rengeleked a omes er a beluad el uasei ng beluu el olengesonges a techall er a chelsel. E tia dimlak el di lomuchel er elii, sel domes er a 1994 el mei er chelecha el sils, sel donguu a compact, e ng kmeed el 50 el basent er a rengeleked a mla melukl el mo er a beluu er a Merikel. Le ngera uchul? Te uasei ng ngesonges a techall el mei er kid, mei er kemam. Kid a mla er ngii a tax system er kid. E ngak a oumera el uasei kid el chad er a Olbiil, I mean, ng mo diak chad er a Olbiil. Kemiu a mlo nguu sel uasei, ak uasei, President Baules. Tekoi er a Merikel, bold step. Kede mlo omes er a tax system er kid el tax er a temel a TT. El meringel a doltaut er ngii. El betok a chemersel. E ungil er a meklou el siobai, e bai omekoad a mekekerei el siobai. E dirrek el klou er a berraod er a tax a ngar er tirke el kot el ousbech a ngeso. Me a uchul e kede mlo melodech er ngii. Me ak mereng a suliu er sel blekengiu el mle siu el omakes. Me a lechub e ng uasei, mlo sikii a telkib el klou el frying pan. Uaisei? Le ng bebil er a taem e ng kired el osiik a klou el frying pan, le ng mla mo klou el delengchokl a doltekau er ngii, e dirrek el mla mo er a telkib el medekum. Me ng kede mlo osiik er a tax system el ng diak dolemolem er a rechad er a Belau, kede mengelioch er a rechad er a Belau. Kede mera el ureor er tir a rechad er a Belau el mo kot er a chelsel. Tax system el mesiou er a rechad er a Belau, e kot el uchul, e ng omes el uasei, mekera lluut el olluut a ngeso el mo er a rechad er a Belau. Me ng di mle January e ng manget sel tax er a 11 el mo er a 23 er a 2 el basent. E merekong e mlo bleketakl el uasei, tia kirel a rebek el chad el mo mengol er sel chelengelir. E kirel el system el ngii a beot a doltaut er ngii el ng mo merrob er sel dimlak ngii a teletael el a tax er a bebul a tax, el lmuut el bebul, tax er a bebul a tax. Ngak a blechoel a ua ikemiu el soak el orrenges a ikel betok el show er a radio, a ikang te olsisechakl er kid, kede kausisechakl e betok a uldasu er ngii. E a kurrenges er a one er a show e floor leader e te mesaod er ngii el uasei, tia el tax a uchul e ng mla ngmasech a ralm a blai er a 3 el basent. Me ak uasei, tia el ngerecheled el kmal mo ungil meketeklii el uasei, me lak dongeruid er a rechad er a beluu er a mistake el uldasu. A cheral a klalo, a yes, ngilasech er a 3 el basent. El diak el because er a PGST. Because er a uchul a rengelel a delengchokl er a beluulechad me a cheral a klalo. El kid a dimlak a control er kid. Kede tiluu er a COVID, mo meringel a dolai a klalo. Ke ng mlo er ngii a mekemad, me ng mo er ngii a ngelsengesel a cheluch. Mo er ngii a kansoki er a beluu er a Merikel me ng mo ngesonges a beras. Ng di kmal beot er kid a mesaod er ngii a lebebil er a taem el olab a cheleuid el tekoi el mo ungil a uldesuir a rechad er a beluu. Me ng, oi, maybe e ng ngar er ngii a uldesuir a bebil er a rechad er a siobai el uasei tia techelled el kuk increase a kerrekernged. Ng di sel kmal kired el mo medengelii a sel cherrengelel a tax el ngar er a ngii di el klalo a diak el sebechel el chengelakl er a 10 el basent. E aike el kot el mle eua el beluu el tir a mle harau a klou el tax er a ngar er a mong. A rechad er a beluu er a Beliliou, me a beluu er a Ngeaur. Le sel letuu a klalo er a beluu er a Belau, e ng ngar er ngii a 4 el basent er a chelsel. I mean, 3 el basent, me a lechub e ng diak. E merekong sel lomechar er ngii, already ng ngar er ngii a 4 el basent, me a 3 el basent el ngar er ngii. E te lmuut el nguu el mo er a Beliliou, e olterau er ngii, ng lmuut el ngar er ngii a medechel el 4 el basent. Aike kid el tax a dimlak er a chelsel a cheral a klalo, dimlak dodengei. Le ng mle berrotel. Maybe ngak a kumes e ngar er ngii a uldasu e Senator Inabo el uasei, te lmuut el mo mart. Uaisei, sel ngar er a supplemental budget. Ng diak el so much mo mart, ng help er a rechad el mo understand el uasei sel lebo er a gas station, e sel ngar er a bomb a lsekum ng $7, e ng diak el ask er kau el uasei ng soam a 18, ng soam a 22, mo klou el rraureng. Sel $7 sei kid e sel uriul e sel di ochotii a receipt el uasei 10 el basent er ngii a mle tax el bla mharau er ngii. Sel taem e ng sebeched el meruul er ngii already. Kede bai olengit aika el siobai el uasei, kuk change el mo uaisei, me bo lebeot er a rechad a omes er ngii me lak el klou a rraureng. Ng di kid a blechoel omes a minus, e diak domes a plus. A ta er a kired el mo medengelii, a tax system er kid a ngar er ngii a ikel telengetengil el mo olengeseu er a rechad. Ng dirrek el soak el di mo meketeklii a sei kid a se er a detuu, e a pension plan er kid, me a SS, a pension a sebeched el uasei, ng eru er a kodall, a SS a di merael el mong. Me ng dirrek el kired el omes er ngii, e omes a ikel kid a sebeched el dmak el mengedmokl, e tuobed er tia el frying pan. Ng ngar er ngii a bill el kid a mo sain er ngii er chelecha el sils. Tia 11-26. Diak el sel supplemental budget. Ng di ng A kumerang e Speaker el uasei a sel urungelel a House a uasei me doreched a ngeso el mo er a rechad er a beluu. Ak di soak el mo ouchais el uasei a ta er a klou a ultutelel ngeso el ngar er a chelsel tia, sel 100 el kluk el mo olengeseu er a bek el ngalek el ngar er a delengchokl. Tiang a kired el meruul er ngii er a next year, ng di kede uasei dorechedii e bai dongeseu er a rechad el chelecha el lak. Lak dongiil. Ng dirrek el sel tia el bill e ng mo tobed a udoud el mo olengeseu er a rechad er a ralm. Kede medengei el uasei a May 1st a lechetil me a lsoad a doltirakl er a llach, e a PUC a kirel oltirakl a llach. E sel cheral a ralm el kirel oltaut er ngii a kirel mo taut. Me ak mereng a suliu el mereched el oltobed er tiang el mo mesebechakl er tirke el chad er Belau el tir a ousbech a ngeso. Ke dirrek el medengei el uasei a ta er a uchul e kede millodech er a tax system er kid a mle soad el uasei me le bo er ngii a udoud el sebeched el ousbech el kmal ousbech er tirke el olengeseu er tirke el kot el ngeso. Ak dulii tiang e, Mister Speaker, soak el di ouchais el uasei ak di mle keisang er sel ngar er a mong e ng sebeched el uasei ng import tax, sel bo el tuu a klalo ng melachel, e ikel PGST registered company e el uei. A lsekum kede omes er a ikel first el eua el buil er a rak, e te mle, tia el mlo merek el rak, e te mle harau er a 500 el telael. Aike kid el meklou el kombalii er chelecha el rak a mla harau er a osisiu el eua el buil a 4 el million. Tia ua el increase er a eai el taem. Ngera me kede mirruul el uaisei, mle soad el omdechem er ngii er a medal a tuang, me ng diak bo ledekedek er ngii er a uriul. E sei a impact er tia el reform. Me a uchul e ng sebeched el oltobed a subsidy. Me uaisei. Kid a tiluu e medengei el uasei tia el tekoi er a ua tax reform a diak el beches el tekoi. Ng 27 el rak el dosaod er ngii. E mla mo betok el bo er a medal a Olbiil er a Kelulau. Ng di, ak mereng a suliu el kingei el uasei ng kired el tobed er a frying pan e kuk omes er a ngodech el omerael. Ng mla mo diak el kired el di melekoi el uasei a rechad a buul. Ak medengei el uasei a dolodech a tekoi e ng diak el sebechel di ta el sils e ng mo ngodech. Ng di kired el dmak el meruul er ngii a diak dolemolem el omektakt er a rechad. Le kid a medengei el uasei a rraureng me a dakt el ngar er a beluu a klou. E medengei el uasei ng meringel a delengchokl. Me ng kired el mo er a ikel kuk bab el sebeched el mo dmak e olengeseu er tirke el lousbech a ngeso. E diak a bai dotiet el lluut el mo melemall a ikel ngii a meketeketang el dongedmokl el kirel a teketekel a beluad. Mera el ultutelel a doba chimo el tekoi. Me ak mera el di ngar tiang e mereng a suliu el rokui. Le kid a dimlak el sebeched el chengelakl er a COVID a dimlak doba kltarreng me a omengull e dousbech er a resemmong er a ureor, toktang er Belau me a ikrel Belau me a resechelid el olengeseu er kid el mengitikaik er kid el omeskid a ungil advice el ultuil er a Rubak el Dios el mo sebeched el kuk chengelakl er tia el COVID. Sei kid el osisiu el uldasu a kired el obang e omes el uasei ngera ikel sebeched el dmak el mengedmokl e kmedengei el uasei ng mo meringel el kirel a klungiolel a rebek el chad er Belau. Ng di kid a oumera el uasei Aika el kid a mla dmak el mengetmokl. Oi, kede mo soiseb er a telkib el ringeldaob, ng di sel kemanget el osenged a se tia el bilsenged a bla de CCE, me ng sebechel nguu tia el omerael. El omerael el moktek er ngii a merael el rruul a rengeleked, me ng merael el sebechir el mo mes a Belau el uaseng beluu er a techall. Beluu el sebeched el ngar er ngii a achieve a ikel berrused. Sebeched el nguu sel Palauan dream er a chelsel. Me tia kid a ongtid. Me lak dousbech er a rechad a mechebuul. Luchul, e kede orreked er a minimum wage. Ng uchul, e kede outeet el lluut. Bai dousbech er ngii el olengeseu er a rechad el tir a ousbech a ngeso. Kid a medengei el uase aika el betok el kid a mla odars, especially tekoi er a tax reform. A dimlak el tekoi er a di dolibech. Ng mle ultuil er a resemong er a tekoi er a keizai. Ng di ua se er a dongetmokl er a COVID, kede ousbech er a resemong. Me ak medengei el uase a February 2nd er a 2021, e a Senate a uldersii a minimum wage el mo er a ulaol er a Senate. Speaker, kede er a bo kungitakl er ngii, me a di kluut el choitiklii. Kmal di kldmokl el mo sain er ngii, ak kmal di mengiil er kemiu el odureklii el mei. Ak kora se tiang dimlak el kora se el mas er ngii a budget, ng di kede outekangel e mengiil. Le ng Senate a mle eru el rak, e kemiu a bo leru el sandei e ng kmal di ungil. Ai. Ng di kede dulii sel e ng kot el uchul e kede medengei el uaseng, kede blechoel el bekikl el uaseng ng mo er ngii a ngelsengesel. A government a mekerang e mo fund er tiang. Kede ulekes a olekesengeled, e mo dmak el mengetmokl er a iosang er kid e tia el mlo merek el rak e kede kilengei el uase sel kuk salary scale er a government, dongesecheklii, e de help a state me a rechad er a government el rokui el olengasech a ududir. Ng di sel kot el klou el mondai er a beluu er chelechang a se, e kemiu el chad er a government a di omdasu er kemiu e kemam el rest er a rengelekel Belau a mekerang. Me ng di olengit el uasei, ng diak a chad el kirel mechoit. Ng kired sel lorael el mei tia el dolech, e kede olengasech er a rebek el chad. Mla mo 10 el rak er a last el dosaod er a minimum wage. Me lak dolemolem el delalualu. You know, ak dirrek el soak el kuk nguu tia el taem e mo meet er a rengelekel Belau, a rechad er Belau el mlo dmak. E mo er a Ngarachamayong er se er a 2021. Se er a bo er a Ngarachamayong e a mla er ngii el ongdibel a mesaod er a ngesel a SS, e mekerang a derellii me lak el kosokes. Uaisei? Me se er a debong e ng bleketakl el uasei, ng di teblo el rael a sebeched el oeak ngii. Ng kired el, a lsekum ng soad a SS a lolemolem el mesisiich, ng kired el mengesadel a ikel uasei ng benefits el mo er a rechad. That means a ududir a rechad. Or ng kired el olengasech a ikel dolsiseb er a chelsel. Uaisei? E sel blo derengesir sei, e ngii a, of course, e ng mla tuobed sel llach me ng el bla el propose er ngii me kede mle odersii el mei er a Senate. A mlo bleketakl er sel cheldecheduch er sei a sel rengrir a remekekerei el chad el mla er sel ongdibel el mla er a ikel group. Uaisei, Minister Tmetuchl, Minister Udui, ak remember kom mla er ngii. Tirke el mekekerei el chad el mla er ngii a sei, a ki di olengit el uasei me lak dongesadel a ikel ngeso el ngii a, of course, e kede dimlak a omesuub, kede a $50, $50, $50 er a ikal mla mo merek el rak. Ng uasei me lak dongesadel a ikei. Le tirka el, tir a milengiis er a ido a kired el mengetmokl er tir. Kemam el mekekerei el chad a bai kongei el uasei, mongesecheklii sel kemam a kiram el melechar er ngii, E dirrek el mengemengetii sel temam el oureor. Me bo lsebeched el smecheklii, e de ngesuir a SS me lak el kosokos. Sei a duldersii el mei er a Olbiil er a Kelulau. Ng di ngak a blo lomes, ng di ng kired el omes el ngelakl er a frying pan. Me ng, oi, a lebebil er a taem e kede, ng di tia kid, kede mla mo medakt el omakes. Ng di ng kmal meringel a kuk di de nguu a telkib kung, e de uasei, oi, dongosecheklii sel temed el retire. Me kid el kemam el dirk mo senior citizen er a Reklai. Di mo senior citizen er a rak. A kongei el uasei, dolemolem el oureor, me lsebeched el smisichii tia el SS er kid, me a kuk bechal temed el ousbech er ngii, e ng ngar er ngii a udoud el ngar er a chelsel. Kede dirrek el oumera el uasei, a ta er a rael el dokiu ngii, e ng sobecheklii tia el SS er kid, omongas a ududir a rechad. Sel dongas a ududir a rechad, e ng mo klou a contribution er tir me ng omekek er a SS. Me mekerang, me ng mo mesisiich. Dirrek el ta er a ngar sel proposal el mlo dars el mo er a Olbiil er a Kelulau a se, merekong, diak deluut el ngar sel a se, kede ngar er a filling me ng $50, $50. Mo ultuil er a sel ngesecheklel a cheral me a lechub e ng kerrekerngir a rechad, e kid a olengasech er tia el benefit er a rechad el tir a mla retire. Le kede medengei, ngike el retired el soldau el blo el ngar er a radio di meklatk er kid a se, ak kuk ngilai a check er ngak e kuk mla ngmasech a ududam kemam el retirees. Ng di ng ultuil a ngesecheklel a rechad el dengchokl. Ng mla mo kired el omes el uasei mekerang e kede change er a system el de ngar er a chelsel el mo ousbech a ikel ungil el omesuub el kid a mla mei. Ngka el di kdu bebil er a tekoi el kirel omesuub. A pension e Delegate Kanai. Rua bo molai er ngii, a kumerang el uasei kede bla kmo uasei tia kirel resource. A resource. Me kede di milsaod er ngii el uasei tia resource kung, resource kung. Uasei kede di oukululau er a metemelleng. Uasei ng uaisei Delegate Gulibert. A bebil er a taem e ng kired el merael el make a ikel meringel decision. Me ak medengei el uasei ng kired el osiik a udoud e smecheklii. Ng di ng dirrek el kired el uasei, merekong e de change er tia el bilsenged. E kede medengei el uasei tia di merael el mo resource. Ng mla mo kired el uasei, sel resource kung, me dengar a life jacket e de mesterir, e de kuk de siich a beches el bilas er tirke el kuk merael el mei me lengar er ngii el uasei ikel bo losuk bo lolai. A daob tia, ka, a bek el mei a omesuub, kede kuk nguu el choitii, a se ka lluut el mei chimong, ka lluut el mei chimong. Ngak a mla mo chetik el di mesuub, ng mla mo soak el kuk uasei, me dorael el kuk omakes. Me dedak el omakes, a dang. E kid a kot el ngeltengat. Le ikal sel dosaod a tekoi er a keizai er a beluu er a Belau, aika diak di le kid el di omiob. Kede ultuil er a re expert, e tirke el expert te ngar er ker. Te se mong er a tekoi er a keizai, te ngar er a IMF, sel International Monetary Fund. Tirke di economist el rokui. PIFTAC, te economist. ADB, me te economist. World Bank, me te economist. Sel USDA Graduate School, economist, another set of economists. E kede mla meketbechii, e mekereklii sel Economic Advisor Group, another set of economists. Ng kired el me aikal betok el omesuub el mei, e mo start el oltaut. A lak aika kmal, mla mo betok a hoko er ngii. Ak kora di lotkii sel tekingel a rechad er a Nike. Just do it. Ng di Delegate Kemesong, a rechad er a Ngcheangel a uase just do it. You know? Aisei, e? E sei a omerellel el mo er a tia el e-cigarettes me ak mereng a sulem. Le kid a kired el omdasu er a rengeleked. Ng kired el meleketek er a rengeleked el kirel a klukuk. You know, sel a rengeleked a kirir el kldmokl el kirel a ureor el sel tia el beluulechad. Kid a diak di de compete el obengterir a rengalek er Belau. Kede compete el obengkel a beluulechad. Me a skuled a kirel mengedmokl, me a program er kid a kirel melisiich er a rengeleked, me ng mera el sebechir el compete el obengkel a beluulechad. You know, ak kora di mo er a tkii tia el, ak mla er a chimo er a kemeldiil, kid sel dengar er a kemeldiil e betok a desuub. Ak mla er a chimo er a kemeldiil e mlo medengei el uasei a year-round school a diak el beches el uldasu. In fact, tia el year-round school a mla er ngii er a skuul er a Meyuns er a temel a President Nakamura. E a dulurais er ngak a sei, Director Masaaki er sel taem a ultebedii a uldasu me te mlo experiment er ngii er a skuul er a Meyuns. E di mle first quarter, e a mondai er a resensei me a reparents me a ngerang, me te milkerang. Te ngiluu el mo mecherei. Ngak a kot el chemat er a rechad er a education er chelecha el rak. E le ng mo ta el rak el dengar er tia el program el te kilengei el uasei kede mo dmak el rokui, oi, meringel. Ng di ngera sel mato el derurt er ngii? Ng klungiolel a skuul er a rengeleked. Sei a derurt er ngii. Kid a soad a bo lsebechir el succeed. Se er a dekot er a obis, e mla tuobed a omesuub el uasei 20 el basent er a rengeleked a diak longuiu er sel grade level. I'm sorry. Ng di 20 el basent er a rengeleked a menguiu er sel dua se ng, a lsekum te kot el skuul, e te sebechir el menguiu a buk er a kot el skuul. Me a ta er a kot el mle klou a ultutelel el doruul er ngii a mechelii a kindergarten er a public school. Se ngera uchul e ng klou a ultutelel? Ng help er a rengeleked me sel letuu er a kot el skuul a mla mo sebechir el menguiu. Le se tirka sel lak el sebechir el menguiu, e ng meringel er tir a oldekedek aika el subelir. Me te blechoel ngar er a uriul. Kid a soad el oldubech er a rengeleked el mo er uchei. Ke dirrek el medengei el uasei chelecha el rak e ng betok aike el beches el doruul. Ak di meskau a mo er a example. A tekoi er a omenguiu, ng ngar er ngii a program el bo dousbech er aika kid el computer me a iPad el ngar er a omenguiu. El help er a rengeleked el uasei a lsekum ke oim el skuul, ng di ke menguiu er a level er a ongeru el skuul, e ng rullii sel kamok el mo er a level er a ongeru el skuul, e ke menguiu me ke sebechem el mo catch up el omekel sel ongim el skuul. Sei a moktek er ngii. E ak medengei el uasei, meringel. Le kmo ng principal me a, aika kmal betok el change el doruul er a di el sel a mereched el taem. Me ak mle ta el kungudu er tirka el principal e te uasei, aika el betok el change el doruul, aika eight el kakerous el change. Electronic grade book, me a ngerang. Aika a kmal oberaod er kemam me mo diak el sebechem el remuul. Tia mle tekoi er a December. Me ak kmal di olengit er tir el uasei, ak medengei a se ng meringel. Ng di ngerechelel a education el ministry el olengeseu er kemiu. E mo outekangel. Le ngera moktek er ngii? Kirel kot a rengeleked. Diak a ngodech el moktek er kid. Me ng soak a ngar tia mereng a sulel e minister a resensei er kau me a principal el tir a kilengei e melemolem el kmo se ng oberaod e meringel, di te mengetmokl er ngii. Ke dirrek el mereng a sulel a parents. Kot el mlo ungil a rengud er se er a, se ng Cultural Awareness Week. E ak mera el oldingel aika el skuul, e aika, sel bo er aika el skuul e ng meseked er a parents el ngar sel olengeseu. E lak a parents e Senator Tabelual, e ng diak el sel mo ungil a klengar er a skuul. Me kede mereng a sulel a parents el tir a oureor el obengked. Kede medengei el uasei a ta er a kot el kired el mengetmokl er ngii a diak el sel di ungil omesuub el telemall a blai. Me ak mereng a suliu el uasei kede mle dmak e merekong mo omes el uasei ngera ikel kedmekill. Me ng aika el mla merek el eru el rak e ng ngar er ngii a kmeed el 4 el million el dulultobed el kirel omengetmeklel a skuul. A blai, me a parking lot, me a ikel telemall el ngar er a skuul, a beches el cafeteria, me a ua gym er a Koror. E merekong e chelecha el rak e kede lmuut el mo oltobed er a sel bo dodak aika el rokui el program el mo impact er a rengalek er a skuul me a mekekerei el chad. Le tia el rak a rak el kirir a rengalek, ng kirel bek el rak el kirir a rengalek, ng di rak el kired el meleketek er a rengalek. Kede mo mengoit er a ngelakl er a 10 el million el moktek er ngii a mo siuseng a skuul er a Palau High School, a rua Ado High School, me a Koror, me a Meyuns, me a Harris, me a Irrai, me a Ngardmau. Kede omes a ikel kot el ulsbechel e take care. E dirrek el medengei a se ng kired el ngar er ngii a ungil el dengar er ngii, e a rengalek e undog. Le kid a di medengei a se a beluad a klou a chull er ngii. Me ng kirel ngar er ngii a ungil gym, me ng governor er a Beliliou, sel gym er a Beliliou a kora di, se mla mo telkib el mechut, e merekong sel bo luchul e ng di tua mo diribek. Me kede sichangei er ngii el rullii me ng mo ungil er a rengalek me ng bek el taem el sel lousbech er ngii, tia kede di ngalek er sel beluu. Me a rechad er a beluu. Kede soad el siuseng er a Beliliou. Sel skuul er a Ngerchelong. Ngar er ngii, already ngar er ngii a kurand er ngii, kede mo oduii me ng dirrek el mo ulderungel me ng sebeched el ngar er a chelsel. Ng dirrek el soad el mo help aika el private school, Emmaus Bethania, me a dirrek el Belau Modekngei School. El dirrek el mo remuul a gym er tir me ng kldmokl. Aika already mla tuobed a bid er ngii me ng hopefully ng mereched a ureor el mo taut. Kede di olengit er a Brian el uase mo mereched a ureor el klou a ulsbachel. Ke dirrek el medengei el uase ng betok aika kid el kuk sebeched el ousbech el beches el dongu er a olsisechakl. Ng di kirel ngar er ngii a ungil fiber optic el mo er a bek el skuul. Mla er ngii a grant el help er kid el connect aika el skuul me ng sebechel mo bekerurt a internet. E ta er a doruul er ngii e Reklai. A sel skuul er a Melekeok, a ta er a kot el meketeketang el skuul er a beluu er a Belau. E di soak el ouchais el uase a Ministry of Education er kid er se er a lemei e ng ngiltiterir a rechad er a negotiate er a compact el mo visit er a skuul er a Melekeok. Di ngar er a tekoi el dilii a papa er kid, a Minister Jenkins, el mo er a rechad er a Merikel. E kumdasu e ng kot el otebengall. Ng dilu er a rechad er a Merikel, ngike el ambassador er ngii el uase, ak kmal meruul el chad er a Merikel er aika el teletael el kid a ulengerachel er tia el beluu a skuul el mei er chelecha el sils a uaisei. Me chelecha el sils e kede mo sign a executive order el mo create er a committee el mo meruul a beches el skuul er a Desbedall e Reklai. Me ak kmal di olengit er aika el, tirka el chad er aika el kldei el beluu el uase bo mdak, kemiu me a remengeteklel aika el beluu, e mngiltii a basio, e dedu er a Minister Omeliot. Ngike el William, a Minister Obichang, me bo ltaut a ureor el mengedmokl er ngii le ng mla mo taem el derellii a skuul er a Babeldaob el K through 12. Adang. Ka mo kmal mo klou a prot a dosaod er a skuul er a Desbedall aike el ua skuul er a Ngerchelong me a Ngerachemel diak. Ia, kom sulang. You know, a ta er a dodengelii a sei, oi, ng ungil a tatemono, ng ungil a dongu el ousbech, di dirrek el ta er a kmal ulsbechall a rechad el oureor me ng kired el melisiich er tir e olengeseu er tir. Ak medengei el uase ng ngar er ngii ikel program er kid el melisiich er a osisechakl el mo er a resensei er kid. Me ak medengei el uase a rechad er a Senate a lilia er a supplemental, sel ngeso el ua PCC le tirke el ngeleked el kuk millai ikel kamok er tir a mla mo merek me ng kired el olengeseu er tir e Senator Tabelual. Uaisei? E dirrek el mereng a sulel a MOE, me a urerel a Director Kirkland, e mla make sure e ng ngar er ngii a lmuut el 21 el ngeleked e mla mo er sel kuk bachelor's program. E kid a meketeketang sel program er kid er a special ed, le out of compliance. Me ng mlo sebeched el olengit er tir me ng a 11 er tirka kid el sensei el mo melai aika el degree er tir a sensei er a special ed. E se mo ngosukid er a kuk urered el kirel a osisechakl. Since ak mla bring up er a Director Kilcullen, me ng di medengelii el Aida, me ak di blo louaida er ngii. Do you know, a ta er a temek el kuk mo oldingel er a ikrel a beluu er a Belau e mle er ngii a techellek el mengedecheduch er ngii. E ak dilu er ngii el uase, ng kmal ungil e ke ngar er a beluu er a Colorado, ungil a delengcheklem. Di Belau a ousbech er kau. Ak mera el mereng a sulel el ilitii a family er ngii, e mle er a Belau, le ng sel bltikerreng er ngii el mo er a rengelekel Belau a uchul e ngar tiang. Tiang me dosak prot. Me ak merael, sei a dousbech er ngii, sel sacrifice, sel reng er a uasei ak tongetengii a klengar er ngak el kirel a ta me a ta el chad er a Belau. Dirrek el medengei el uasei a tia el beches el ministry er kid er a human resource a dmak el oureor el obengkel a Ministry of Education el uasei, mekera a deleltir a resensei me a rechad el oureor er a skuul, kot el mo mekngit a rengud e Doctor Kuartei. Sel dorael el mo er aika el ikrel Belau, dongedecheduch er a rechad e doker a rengeleked el uasei ngera kom mesuub el kamok. Te kmal mekesai er tir a mesuub el mo sensei. Ng di ua toktang, kmal mekesai er tir a mesuub el mo toktang. Ng kired el remuul aika el ureor el bo lsemeriar a rechad el mo er ngii. Ng diak a ngodech el ngar er bab el tekoi e Doctor Tellei el ua sel a sensei el sebechel el osiseklii a ngalek e besa a dongu er ngii me ng sebechel rullii a ungil klengar er ngii. Ng diak a ngodech el ngar er bab el tekoi el ua skuul el sebechel mo ngodechii a klengar er a ngalek. Me ng kede mereng a sulel a Minister er a Education el oureor el obengkel el uasei, Minister er a Human Resource el osiik el uasei, mekera dolengesechekl er sel ngerachel el sensei. Me sel lsekum kede olengesechekl er sel ngerachel, e ng kirel a udoud el chetel el obengkel el merael. A dang, a ngerachel ng di mong, ng di a udoud a diak lobengkel, aika kirel ta el merael. Uaisei? E se bla debelir a Ministry of Education, ng di ng kirel apply el mo er aika el rokui el ministry. Me a Minister er kid er a Finance a mla ngtii er a ngeso er a ADB el mo olengeseu er kid er a dengchokl er a se ng wage study el lmuut el mei el subii tia el system er kid, kede rullii el mo cheter er a kuk beluulechad el dengar er a chelsel. Dirrek el kmal soad el ouchais el uasei, ng diak el di dosaod er a kindergarten el mo er a high school. Ng dirrek el kired el mesaod er a college. Le ngar er a uchul, tirka a oltobed er tirka el mo meruul a ureor. E a ta er a kot el ulsbechall, sel beches el building er a College of Arts and Sciences. Me ng Doctor Tellei, ak medengei el uasei ng meketeketang el mo ngii er ngii. Me ng mla tuobed a bid, e se bo dongoit er a 1.8 million el mengetmokl er ngii el blai. Di se uchul e ng klou a ultutelel, Doctor Roberts. Mla mo ngesonges a rengeleked el oureor er a hospital. Uaisei? Ng kired el melisiich er a science program er kid me ng sebeched el help el educate er a rengeleked el mo klisichel a ukeruul er kid. E kede ousbech er a rengeleked el meruul aika el ureor. Di dirrek el ta er a bo er ngii a kede oltobed a rengeleked er a skuul, e sel letobed e te mo er a Merikel. Me ng aika kirel ta el merael. A ngesecheklel a ududir el ultuil er a duch er tir a kirel obengkel. Dirrek el ngar er ngii a ureor el mo meruul a beches el teacher training center. El tia mo olengeseu er a resensei, el tir a se kuk meketeketang el sensei el olengeseu er tirke el kuk, tirke el mlo sensei. E a ta er a di dulchelii er a kmal di uchelel e Minister Jenkins a uase kom kmal betok el chad el meseked er a Ministry of Education, ng tuobed el mo er a classroom, mesulang e Director Kilcullen el mla tuobed er tirka el di olab a master el ngar er a MOE el mo er a classroom el mo help er a rengeleked. Le sei a kot el important a classroom, e uaisei Senator Tabelual, sei a kot el klou a ultutelel er kid el rokui. So, kid a ulemuchel er a urered el ultuil er a uldasu el uasei a kot a rechad er a Belau. Uaisei? El bebil er a taem e ak medengei el uasei te oba tia el kot a rechad er a Belau a se kede kuk mla bes er kemam. Ng di a tekoi el kot a rechad er a Belau, a rechad er a Belau a kot el meklou a ultutelel el neuchir a beluu er a Belau, the most valuable resource that we have. Me ng kired el medengei el uasei a lak el mesisiich a rechad er a Belau, e ng diak el mesisiich a beluu. Aika kirel dmak el merael. Me ng ngerchelel a government el meruul a techall. Ngerchelel a government el mesterir a duch er tir. E ngerchelel a government el meruul a klengar er tir el mo ungil. Ngike el kot el merael el chisel a chad er a Belau er chelecha el sils a Director Elway Ikeda. Ng diak kemiu a support? Ngike Director PGST. Ng di, you know, ng kot el mo dmeu a rengud el omes er ngii sel ngar er a, se ngar er a, se ng government a ngar er a cheled. E mengedecheduch, e mosaod er tia el ngii a oberaod el tekoi el mo er a rechad er a Belau. Di sel uchul e ng soak el highlight er a Director Elway. Ngkang a mla er a Guam. Tilobed er a skuul er a Guam, e mle ungil a urerel er a Guam. Ng di ng sel klemeriarreng er ngii el olengeseu er a rechad er a Belau. Me ng luk el ngii me a telungalek er ngii el lmuut el mei er a Belau. Kede mera el mereng a sulel er sel sacrifice er ngii, sel rengul el diak di lomdasu er ngii, omdasu er a klungiolel a rebek el chad er a Belau. Sulang e Director. Er a rak e kid a medengei el uasei kede meleketek er a beluad el kirel a rengeleked, le te klisichel a beluad. Me ng kid a ngar er ngii a ikel betok el grant el doltobed e Senator Sungino, a ta er ngii sel doasei ng ROC stimulus grant. Me a rak, e kede mo tobed a 350 el telael el mo olengeseu aika el cheldebechel el mo meruul a program el kirir a re youth. Uaisei, lolsisechakl er tir, mesterir a duch er tir, e olengeseu er tir, me ng mera el sebechir el achieve er a Palauan Dream. Ak dirrek el medengei el uasei a rechad er a House a kmal di uleak medal, le ngar er ngii a Governor Polloi, chairman. Kmal mle obdingel sel tekingem el uasei bo becherei a Belau Games me a uriul. Ng di Speaker, kemiu a kora kmal meringel a tekiu. A rengeleked a meklou a ultutelir, me ng di chelecha el taem e ng meruul. Me ak mlo omes er sel klungel a udoud el mo er a Belau Games e Senator Sungino e a uasei a rechad er a beluu er a Belau a uasei tia sel a diak el sal melemalt el omengitel a udoud er ngii, 510 el telael a bo dongoit. Uaisei? Ng di a question a uasei, a value er a rengeleked ng tela? Me ng uaisei, ak medengei el uasei, maybe ng diak dekldmokl. E sel udoud a diak di el dousbech er ngii er a Belau Games. Bo de kerekikl el ousbech er ngii. Ng diak bo lukuk el kemd er ngii el rokir. Bo mrellii a ungil game, e ikel mo medechel, mo ousbech el improve a program er a state, el melisiich a program er a re youth. Le kid a medengei el uasei, ngera ikel number, ngera ikel kldei el kot el meklou el challenge er a rengeleked? Mental health. Uaisei? Drug abuse, me ng dekool me a rrom me a tobacco. I mean, sorry. Dekool me a rrom me a, what's the other one? Ak mla bes. Anyway, aika ikel, me a drugs. Oi. Kede mla mo a beches el director el mei, me hopefully a beches el director a make sure tia el drug problem er a Belau a mo diak. Uaisei? Kede medengei el uasei, ng kired el osiik a chelduchulel e meruul a program el lobteterir a rengeleked el mo cheroid er aika kid el ngii a mengitikaik er tir me a lechub e meruul er tir el mo kosekodel a uldesuir. Uaisei? Me te remurt me aika, e diak a ngodech el ungil tekoi el ua sports el help er kid el mo focus, e mo meduch el dmak el ousekool. E sel chimo er a benefit a mo ungil a size er kid. A mo siik el basket e taps. Ready? Oi. Ng di, ak di soak el uasei kid a medengelii a chelebengelel a beluad, sel denguu er a tekoi er a health. E a ta er a blechoel el olsisechakl er kid a Doctor Kuartei a uasei, tia el NCD, tiang a kirel ngerchelel a NEMO, e Vice President. A da tia national emergency. Uaisei? Kede di mesaod er ngii, ng di we have to take action. Me ak mereng a suliu el ak mle medengei el uasei, ng klou a mong er a beluu el kirel tia el vaping. Di ko le pass er a llach. That's what it takes. We have to take bold action. Kom sulang. Betok a ikel doruul er a hospital el melasem el uasei mekera di improve a service. Me kede mereng a sulel a government er a Australia el mle release el project Olang el meruul a program er a hospital me ng mo er a electronic health records. E help er kid er a inventory me ng hopefully help er kid el mo diak bo lengesonges a kerud. Di ua kumes er a second quarter report e Doctor Kuartei, e mo telkib el suebek a renguk. Le tia kid a uchul el ngar er ngii. Aike el collection, Minister er a Health er a sel Hospital Trust Fund a ngar er a 33 el basent. E chelecha el taem e ng kirel mla ngelakl er a 50. E sel denguu el mo end er chelecha el rak, e ng belkul a uasei kede ngesonges a 300 el telael. Se ngera belkul el mer kid? A belkul sei a uasei, sel Hospital Trust Fund, sei a omechar a kar. Me ng sel ungil a inventory system, ng di lak a udoud e tia diak el sel mo er ngii a kar er ngii el hospital. Ng di se ng ngerechelir a rua tang. Kid a medengei el uasei, oumesingd er a cheral a ukeruul er a beluu er a Belau, a sebeched el uasei 90 el basent er ngii a le fund er ngii a kabelment. Ng di ngar er ngii sel kuk blingelet sel bo desecher el kired el mla er ngii el ultuil er a sliding scale. Ng di kid a medengei el uasei, mo er ngii a kemeldiil, Doctor Tellei, e kede orrenges a ikel belduul me a ildisel a udoud. E sel bo lemerek, Minister Uherbelau, tekong, ng kired el mo medengei el uasei, tiang me ng part er a ngerecheled. E le kid sel lsekum kede diak de release sel ngerecheled, e ng melatk er a kmu te rua tang. Uaisei, ng kirel, you know, bebil er a taem e ng ak ngar er a Guam er a Sunday night. E ng ngar er ngii a chimo er a rubak el uasei, ak kmal dirk milecheral a mlik el milecheral a Houston el mla er a Siabal e odureklii el eko er a Belau. E a bo kuliit er ngii e tia ngar er ngii a ngera el tax er a ngar er a chelsel, me a ngera el tax er a ngar er a chelsel. E kmu er a minister el uasei, e ikang ngera me ng uaisei? E le ng uasei tia di mlik er a bedengek, a diak a ngera el kirek el harau er ngii. Ng di ngike el chad el mlo mechar a mlir a IA, I mean, diak, sorry, IR. Ngike mle pay er a cherrungel el tax. Ngera me a chad el ngiluu a mlil el mei, me a chad el mlo harau er a mlil a kakerous el teletael a kirel ngar er ngii. Ng kirel tabesul. Kid el rokui, tia government er kid el rokui, me kid el rokui a kired el locha chimad er kid, e kirel ngerecheled el rokui. Me ng meringel, ak medengei a se ng meringel, me te blechoel el klou a mondai er a beluu el mer kid, ng di ng kired el omdasu er a tabesul el omeruul el mo help er kid me ng sel mesisiich a hospital er kid, sel mesisiich a skuul er kid. Kede mla melasem el improve aika el dispensary er kid. Kede osiik er a se ng mekera lmuut a rechad el mo tobed el mo er aika el dispensary e mo mekudem aika el oding er tir. Kede dirrek el medengei el uasei, a tekoi er a NCD, me a sukal, me a carcinoma, me a rakt er a idirngud, aikei a melemolem el di ngar er a bab. In fact, a ildisir a rechad el tir a ngar er a omesilk a mle 29 er a 2013. El chad a mla ngelakl er a 45. E kumerang, Doctor Kuartei, sel taem e kau a se tia mla mo national emergency e kirel mo ngerechelel a NEMO. Ng kired el omdasu el uaisei. Le ng chelechang ng 12 a mesil er a omesilk. E a plan er a minister a se by the end of the year e ng mo 18 a mesil er a omesilk, le ng kired el oltekau er tirka el betok el tir a ousbech a ngeso. Me ng mera el kired el mo er a ikel kbu er a bab el sebeched, e olsisechakl, e olekebai, e help er a rechad to make the right choices. That's why kede meruul a health conference, sel health summit a dirk bla de conduct er ngii er a February. El help er a rechad el mo understand el uasei a health er kau a ngerechelem. A bebil er a taem e E te uaseng a ngerchelel a toktang, ngerchelel a hospital, me a fault a mo, no, a health er kid a ngercheled. You know, kid a tiluu er a COVID. E sel di soak el dulii a, kede mera el mereng a sulir a rechad er a ukeruul er a beluu er a Belau. El tir a mlo dmak e mle meringel a ureor, kirel a sebechekled me a klekerngel. A ta er a kudengelii el mla er sel, el ngii a, ak di remember, tia kmal di ta er a rak er a mla me mong. E Doctor Kuartei, kede merael er a hospital e te betok a rechad el line up e lsekum ng ngar er ngii a boes e te kmal di milosek er a bkul a rael. Le ng kede mesa sel sebekreng a rechad el dechor er a line, le ng tia el COVID a mla mei er a beluad. Ng di ta er a kot el mle meringel a ureor er sel taem a Doctor Myra Fraser Adelbai. Ngii a ulengerachel er sel ward er kid, el ulengerachel er tirke el tir a mle COVID patients er a chelsel a hospital. E kekerei el redil, dirrek el tilobed el mo er a ikrel a beluu er a Belau, e ngiluu a skulel. Ng di kede proud el uaseng liluut el mei. E ngar tiang e olengeseu er kid. Kmal dimlak a ta me kisa el kora mo chelisul. Ng di smile e ungil a cheldechedechal. Le sel ngar er a uldesuel a uasei, ak mekerang e luretir tirka el patient el mo meklou a rengrir. Ak mekerang e mesterir sel kot el ungil ukeruul me te mo remei e diak el bekikl. Me ng diak el ngar tia el chelecha el tutau e le ng oureor. Ng di diak el sebeched el mesa klou el brotech. E doureng a sulel a rechad er a Ministry of Health el tir a mla kongei el uasei chelecha el sils e kede mo mebetii sel aike el betok el restrictions el kirel a tekoi er a COVID el mei er a beluu er a Belau. E kede di bleketakl. Ng ngar er ngii a rebebil er kid el ngar er a ikrel a beluu er a Belau el kuk diak loumera a tekoi er a vaccine. Me ng mla mo sebeched el uasei merekong e mrei. Oi, aki kmal welcome er kemiu el me come home. Ng dirrek el betok a retourist el sorir el mei el dimlak el ngar er a vaccine er tir e kuk diak loumera el tekoi. A mo sebechir el mei. Kid a oumera el uasei ng kired el melisiich er a keizai er kid el kirel a klukuk er kid. Se er a detuu er a obis, a ta er a mle chelebangeled, of course, e mla mechesimer tia el EEZ er kid el ng tekoi er a PNMS. E se er a totally mechesimer er a 2020, e aike el diall er a omenged a mirrael. Uaisei? Me se er a lorael e ng ngar er ngii aike el kerreker el dullai er tir el ngii a kuk mle soiseb er a omesengeled el dolab el mesiou er a beluad. Ak medengei a Speaker el uase, a House a uase, hale dongchengchii e lluut el mei omenged. Ng di kmereng a suliu el mle sebeched el mo dmak e mo olengit er a resechelid el uase kid a dmak, soad el mengeluolu e protect er tia el ungil a klengar er kid. Beskemam a ngeso el ki mo ousbech er ngii el mo sobecheklemam e ki mo suub er tia el PNMS er kemam. Me kede mlo sebeched el ongtir a 2.6 million er aika el edei el rak el mo ngosukid er a iosang er kid. El ngii a ulekum ng diak e ng ua el chemersel tia el kuk omsang er kid. A ta er a soak el mo dulii a kid a medengei el uase, Minister Obichang, ak di ke mle minister me ng sebechek el di ousbech er kau el example. A tekoi er a beches el terminal building a kmal ungil tekoi. Ng di mlo kakar er ngii a klou el udoud. E se er a bo lokakar er ngii a klou el udoud, e kede mlo dmak kid me a kombalii er a beluu er a Siabal. Me se er a bo dedak, e sel ua el kerrekerengel a airport er kid a bla dongesengesii. Me uaisei me a lluut el merael el mei a retourist e kede mla mo ngesonges. Ongeru, e ng klou el blals a dongetakl er ngii me sel kuk olengil aika el skoki el me soiseb er a beluu er a Belau el mo soiseb er a airport a bla dongasech. Ng diak el PPF, Kuk sel di me soiseb er a airport. Me aika a ngercheled. Ng kired el osiik aike el rokui el techall el uasei, mekerang e domdois a skoki el mei er a Belau el mo ngosukid er tia el beraod er kid a chelungel. Me kede mlo oureor el obengterir a resechelid. Mlo oureor el obengterir a resechelid el chad er a Taiwan me kede ulemuchel er sel bubble el melasem el melai a returist er a, e mereng a sulel a beluu er a Merikel el United a di millemolem el mei, e di mle mereched el schedule a flight er tir. E mereng a sulel a Taiwan me a Australia el tir a dirrek el mla fund a, e odubech a skoki er tir el mei me ng provide a regular flight el mei er a beluu er a Belau. Ambassador Turner, I remember when we first met, I said, "Direct flights from Australia." You said, "No way." Thank you for making it happen. I know we have a long ways to go, but we have to keep trying. Ambassador Lee, I still remember our trip to Taiwan in October. And when we went, our request to President Tsai was regular flights. Vice President Lai came, regular flights began. The only problem is they're full and we need more. And I understand that the Omal Marathon, the four flights are already full. So hopefully that will be a sign that we will continue with four flights a week. We're still trying to catch up to United because United already has seven flights a week. So we thank United for their commitment to making sure that tourism grows. But tia el kid a medengei el uasei ng diak el sel di tuu er a tekoi er a tourist. Ng kired el melisiich a bebil er a techall er a kerruul. E kid a bebil er a taem e kede uasei aika el sers a diak el kerruul. Tia el tekoi er a sers a kerruul. E Minister Victor, ngercheled, uaisei. Me ng kmal betok a program el bla dobuchel. Of course, e ng ngar er ngii sel beches el blil a malk me a babii el udoud er a Nekkeng. E kid a mla start el increase a omeruusel a ngelekel a babii. Kede mla mo dmak e ng uaisei a lluich el cheldebechel el mei er a beluu er a Belau el mo increase a omellemel a kukau. E sel oureng er ngii a minister a se, a di kmedung e mo sebeched el di kid el omechell a ngais er a Belau e ikel ngais a ngar er a Belau e ikel mla mo meringel a cheral. Uaisei. Kid a dirrek el kmal soad el kuk dirrek el nguu tia el techall. E me mereng a sulel tirke el mekerei el ngeasek el ngeleked el blechoel el mo er a skuul. E mei el lmuut el mo er a skuul. Ta er a soak el mo recognize er ngii er chelecha el sils a River Thomas. Ngkang a mla mei, ng di ng uasei, a le kluut el mo me a bebil er a duch er ngak me se kmei el sal mo betok a klou el kirel a beluad er a beluu er a Belau. Kede congratulate er ngii, le ng mla nguu a bachelor's er ngii er a, e chelechang e ng mo melai er a master's er ngii me ng mo er a beluu er a, I mean, mo er a University er a Hawaii el mo melai er a master er ngii er a conservation biology. Congratulations. Alii. Ke mong el lmuut el mei. You know, kid a agenda er kid er a sel doaseng 2030, a ikel sustainability goals er a UN, a ngii el rokui a di melutk el kirel a ngesecheklel me a teketekel a klengar er a ta me a ta el chad er a beluu er a beluulechad. Me ng dmeu a rengud el oureor el obengkel a Local 2030, me a beluu er a Merikel, me sel Global Island Partnership, me a Hawaii Green Growth, me a Guam Green Growth. El mo meruul sel dongaseng dashboard. Sel dashboard a uchul e ng klou a ultutelel e mo meskid a kora siasing, me a lechub e ng report card er kid er a ikel kuk progress el kid a meruul el kirel a ikel dongaseng Sustainable Development Goals. Oumera el uaseng, kid a kired el accountable el mo er a rechad er a beluu er a Belau me a beluulechad er a ikel rokui el kid a mengetmokl. Me kede mla lmuut el sebeched el oureor el obengterir tirka el partners er kid el meruul er sel dashboard. Kid a medengei el uasei ng mle betok a hearing er a Olbiil er a Kelulau er aika el mla mo merek el klebesei el mesaod aike el kid a ngelsengesed er a Ministry of Justice e Vice President. E a ta er a kot el klou el ngelsengesed, of course, a dodengelii a blil a kelebus. E kid a diak el soad el mengesimer a rengeleked er a blil a kelebus, ng di a uchul e ng kede mengesimer er tir, a melasem el olsisechakl er tir a se mengedechii a klengar er kau, bo mtek ta er a teketekel tia el beluu. Me ng uaisei kid, me ng kede mlo ngeltengat, e a beluu er a Taiwan a kilengei el uase te mo ngosukid el finish er sel blil a kelebus el ngar er a belngel a ked er tia el bita er a Irrai me a Ngchesar. Se ngar er a Irrai, ngar er a Ngchesar, diak sal. Ngchesar, a bita el tengal. Anyway, sulang el nguu el mesa kabelment, me ng ousbech er ngii el, di sel klou a ultutelel a ng mo er ngii a blai el sebechir a rengeleked el mo er ngii, e sel bechakl, e ngar er ngii a sebechir el mo bebil er a duch, me a kamok me sel letobed e ng sebechir el kuk mengodech a klengar er tir. A rengeleked a di ngeleked. A letuchakl me a bo ledengelii me te di ngeleked. Me ng kired el mo er aike el kot el kuk er bab el sebeched el mesebechakl er tir, e olengeseu er tir. Ke dirrek el medengei el uasei, ng mla mo klou a omerael el mei er a chelsel a beluu er a Belau. Me a ta er a dongetmokl er ngii a mo chedal sel doaseng Interpol. A Interpol a sel chad er a rebulis er a beluulechad el share a record. E kid a medengei. A lebebil er a taem e ng diak dodengei a chad el tmuu er a Belau el ngii a sel kuk otuu a diak el ungil tekoi el mei er a beluad. Dirrek el kmal mereng a sulel a Ministry of Justice me a Vice President el medengelii a ngelsengesel a rebulis. Me te mle active el meruul a Police Academy, mla mo edei er a chelsel aika el eru el rak. E mla mo 95 el beches el ngeleked a mla mo oureor el bulis. A dirrek el ta soad el ouchais er ngii el dirrek el kmal ungil program e President Tellei. Sel program er a rengeleked el bulis el ngar el oureor el full time. E mengetmokl a delengcheklir, ng di te mla kongei el uasei ki mo er a skuul el lmuut el melisiich aike el duch er kemam. Me ng soak el nguu tia el taem e ngike el uniform el ngar sei, congratulate er ngii. Sergeant Sabino Kiota. Ngkang a mle soldau, mle Marine. E dirrek el mla er ngii a choice er ngii el uasei ak mei er a Belau, ak di melemolem el kiei er a beluu er a Merikel. Ng di, you know, sel rengul, sel bltikerreng el ngii el kirel a beluad, a uchul e ng ngar tiang. E bltikerreng el kirel a beluad, e ng blak a rengul ngar er a skuul, e el taem e lak el uid, a GPA er kau a 3.9. Uaisei? Me a oureor e take care a family, e mesuub. Ke mera el Superman. Oh? Ng diak super minister, Superman. Sulang er a service er kau el mei er kid a rechad er a Belau. Meringel a urerir a rebulis. Kede dirk mla er a Olkerodel e te kuk oungerachel er a diall, a mas er a diall e Vice President e kuk mo dibus el eru el buil. Me ak uasei meringel ureor, ng di ngerachel. E kid a medengei el uasei ng diak a meringel ureor el ua klebulis. Me kede mereng a sulel a rebulis el tirka a ureor 24 hours el kirel a sebechekled er a bek el sils. Sulang. A dirrek el ousbech a raise e Vice President, e. Me a betok a urerel a Minister Tmetuchl me a Minister Udui el kirel tia el ureor me ak di omeklatk. Kede dirrek el medengei el uasei a ta er a chelebangel er ngii a sel Tier 2 report er a beluu er a Merikel. Me ak mereng a sulel sel committee, me a Ministry of Justice, me a Vice President. Tir a mle sebechir el oureor el obengkel a Olbiil er a Kelulau, me ng chelecha el sils e kede mo sign er sel llach el hopefully ngosukid e Sergeant Bana, today we will sign the law about anti-human trafficking, and hopefully will put us on a path to get out of tier 2. But not only that, a Vice President a dirrek el mlo sebechel el ongit a udoud er a government er a India el mo mengedmokl er sel doaseng ng shelter el kirel a re victims. Uaisei, er a telungalek er a, sel ngar er ngii a uldik er a chelsel. E dirrek el mo shelter el kirel a re witnesses a lsekum ng mo er ngii aika kid el case er a human trafficking. So, se hopefully me ng dirrek el ta er a sel help er kid, me kede mo er sel list. Le kede medengei a se ta er a uchul e kede ngar er sel list, kid el diak dongil oltaut er sel llach. Uaisei. Me ak mereng a suliu a rechad er a Olbiil el kiriu sel mle mereched el ureriu el kirel sei. Mlo tekib el meaud. Ng di mla mengedmokl. Sulang. Kumerang a delegate Rechelulk el uaseng, di ua minimum wage. A tekib el mo meaud, ng di mo ungil besul. Sel domes er a keizai er kid er a beluu er a Belau, e ng dirkak a retourist a kuk dirkak el sal mekerokl el mo er sel mle uldesued. Ng di kede mera el ngeltengat. Kede ngeltengat el ng mlo er ngii a ngeso er a beluu er a Merikel el olengeseu er tirke el diak a urerir. Kede ngeltengat el ng a resoldau a mei me te meruul a exercise er tiang e betok a activity er tir me ng dirrek el uchul a udoud el me soiseb er a beluad. Ng ultuil er aika kid e kid a mle omdasu el uasei aike el loan el bo dengar er a ADB a di 2020, 2021 e kede okngemed. Ng di ng ultuil er se kid el kora mle telkib el dimlak de sal mo kosokos a keizai er kid, e kede melemolem el ousbech el mei er chelechang. Ng di sei a dimlak el beot. Ng dirrek el a Minister er a Finance me a Director er a Budget a kmal betok a okedong el mo er tir el dirrek el meringel el okedong el uasei, e aika el budget er kemam, ngera me ng diak mrelease e orreked. Ng di kede ulemes a osengeled e mle make sure e ng aike el kuk expenditure er kid a ua bla de telkib el mengesadel. Ng di ak medengei el uasei ng mla er ngii a hearing el kirel a tekoi er a Ministry of Justice. Ng mla er ngii a hearing el kirel a tekoi er a hospital. Me ak kora di olengit e Speaker el uasei ng ngar er ngii sel supplemental. Ia. A rechad er a Senate a uleker a ikel ongtimam. Ng di, you know, we need help. So, a bo lsebechel e kid tia el omes er a keizai er kid el telkib el merael el bedul uchei, e mluut el ongasech. Mekekerei er a udoud el mo er a Palau Games. Oi. Ng di blil a bulis er kid a ousbech a ngeso. Hospital er kid a ousbech a ngeso. A Doctor Kuartei. Ng dirrek el soad el ouchais el uasei, a osenged el kirel el rak me aika el rak el merael mei a kirel mo klou a rengud, e kirel mo diak demedakt. Le tia el COVID a mla mo rulled. Oi, telkib el meringel er chelechang, ng di sel a ureor el mo mekedmokl e mo omuchel a ureor er ngii er chelecha el rak, me tia el merael el mei el rak, a chengelakl er a 3.4 el million. Aika ikel tekoi er a omeleketek. Aike el omeliot el losaod a Minister Obichang. Ng diak el ngii a mo meruul el rokui. Of course, ng ngar er ngii sel project er a resoldau er a Merikel el mla muchel er a Ngeaur, e mo muchel er a Ngaraard. Ng ngar er ngii a beches el hotel, sel Indigo el mo er ngii sel quarry er a Ngemelachel. E kid a medengei el uasei, ng ngar er ngii sel beches el project er a Siabal el mo meruul er tia el dengki el meliuekl er a sel kuk desbedall, mo tia el dengki a mo meliuekl er tia el, se de uasei ng Southern Loop, e smisichii me ng mo sebeched el oltekau a lmuut el betok el project er a renewable energy. El kid a medengei el uasei chelecha el rak er a June, kid a mo melai er a ribbon er se kid el ngii a kuk mo oltekau er a 20 el basent er a dengki er kid, e soad el melemolem el osiik el uasei tia mekerang a mo 100 el basent. Dirrek el ngar er ngii a ureor el kirel a PNCC. Te mereng a sulel a beluu er a Merikel el milskid a USDA grant el 35 el million el mo provide er a fiber el mo er a bek el blil er a beluu er a Belau. Uaisei? Aike el bek el blil er a beluu er a Belau, sel bo er ngii a fiber el mo er ngii, ng sel a beches el teletael er a ureor. Lousbech er tia el domo er sel digital economy. E ng ino, aika el betok el beches el ureor el sel mesa soiseb er a Belau a kired el osiik er a uasei mekerang e mo er a rechad er a Belau. Sei a uchul e kede mlo dmak e mereng a sulir el mle pass er sel llach el reorganize aika el ministry. E rirellii sel Ministry er a Human Resource, Culture, Tourism me a Development, sel ministry er a super minister, uaisei, sei kid a. Ng di kede mla mektebechii a beches el division el ngar er a chelsel sei, el ngodech a ngklel. Se mla mo Division of Employment Services. Ngera me ng Division of Employment Services, tia kirel osiik a ureor, ng diak di el mesang er a rechad er a ngodech el beluu, ng osiik a ureor el kirel a rechad er a Belau. E kmal soak el ouchais er a uasei, ngar er ngii a chimo er a kekerei el chad el, ngak a mla er a graduation er a Palau High School, e observe. E te announce er tia el ngakl, e diak sel medengelii el ngakl. Me ak kora orrenges er ngii, e ng uasei, e kumes er a rechad el merael el mo melai er tia el scholarship, o, ng diak, ngak a kudengelii el buik. E ngka el buik a kilengei el uasei, ak mei aike el sesei el ududek, e olengeseu er a scholarship program er a rengalek el tuobed er a Palau High School. Ng mlo er ngii sel rengul el uasei ng betik a renguk er a Belau me ak ngar er a cheroid e olengeseu er a rechad er a Belau. Ng di dimlak el stop er sei. Ng kirengei el uasei, ak lmuut el mei er a Belau. Chief August, ngka buik er a Ngatpang me ak di, oi. Ak mereng a sulem el kongei el lmuut el mei er a Belau. Ak medengei el uasei, ke chelitel a delengcheklem. E ua kemiu el betok el mei er a ikrel a beluu er a Belau, me a ungil el udoud. Ng di ng sel bltikerreng er kemiu el kirel a beluad er a beluu er a Belau el kemngar tiang. E ngkang a ureor er aika el ureor er sel ngar er a Merikel. Me aike el dechal a lolab el mei olengeseu er kid el meleketek e melisiich er a rengeleked. Sulang. Kede mo er a tekoi er a digital. E sel dosaod er a digital e ng tia kora beches el uldasu, betok aike el beches el dongetmokl er a chelsel. Ng di a ta er a beches el program el di blketbechii er a December er a 2021. E ak mereng a sulel a rechad er a Olbiil me a le mereched el pass er sel llach el kirel a digital residency. Ng beches el uldasu, dirkak a ta medetuu er a chelsel. Ng di sel taem el mei er chelechang, e ng mla mo 5,000, 500 el chad a mla mechar a ikel domes digital residency. Uaisei? Ng 6,095,000 a bla dekerkerngir tia kid el beches el program. E ak medengei el uasei ng mle klou a sebekreng. Di bebil er a taem, we have to take risk. Me ak mereng a suliu er sel confidence el bilskid, me kede mla omakes. Ng kuk beches el sisebellel a udoud el mei er a beluu er a Belau. E kid a kired el continue el melisiich er ngii el uasei ngera ikel bebil er a sel smisichii, mo uchul a kuk beches el kerrekel el mei er a beluad. E maybe ng olechau er tirke el chad el domekedong er tir el uasei te digital nomads, ng kuk mei el di ngar er a beluad e ngar tia a ureor. Ng diak sal medengei el uasei kom medengei, ng di ng mla mo betok a rengelekel Belau el ngar er a ikrel a beluu er a Belau, el lmuut el mei er a Belau, e ngar tia meruul a urerir e udoud er a Merikel e ngar er a Belau. Sei a klisichel tia el fiber optic. Sel bo le connected el mo er a bek el obliil. Hopefully, betok er tirke el ngeleked el mla maduch er tir a sebechir el ngar er a Belau e oureor er a ikel kombalii er a Merikel. Se ng ngar er a tekoi, why not? Oi. Ak blechoel el melekoi er ngii el mo er tirke el omechar a digital residency me a tirke el uasei, ng diak bo kiei er a paradise e meruul a ureriu. E ak medengei el uasei ng already ngar er ngii a rechad el meruul tia el tekoi er a chelsel a beluu er a Belau. Kede mla mechelii a ureor el mo experiment er sel stable coin. Kede mesa tia ta er a ikel tekeklel a sebeched el oba el el omoker a chesmerel tia el digital world e create a techall. Kid a ngar er ngii a techelled el kuk dosiik a beches el rael. Me a lechub e ng, me ng soak el nguu tia el techall e mereng a sulir a rechad er a Olbiil er a sel ngii a blekengiu el omekes el obengked er tia el ngii a beches el beluulechad a ngar er a chelsel. Ng soak el di mo kmu sesei el tekoi el kirel a compact er kid. Kid a oumera el uasei tia el beches el compact er kid a bo de sign er ngii er a chelsel a di mereched el taem. E klou er a ralm er a chelsel. Kede mo sign er ngii, ng di ng dirk ngar er ngii a ureor el dongetmokl e Speaker me ak mereng a suliu el mle mereched el otebedii sel udoud el mo help er tirke el olengeseu er kid el negotiate er a compact. Te mera el meringel oureor el kired. Kede mereng a suliu el kirir. Ng di sel a kot el klou el ngii a mla mo ngodech er a chelsel tia el compact, a beluu er a Merikel a mla mo mesa e sel deruchelled el ileakl el beluu, me sel kid a omesterir a chelsel tia el klou el ngii a beluulechad el dekiei er a chelsel. Sel domuchel er a urered e ng mla er ngii a agreement el already ng mla er a bebul a tebel. Me sel a kot el temed el mo er a beluu er a Merikel e kom ulebengked me kede mlong e kmo er tir el uasei, tia a diak kim kengei er ngii, le tia a kim nguu, e aki bai betet el luut el merael el bedul uriul. Me kede mereng a suliu er a klou el reng er kemiu, a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a leadership er a beluu er a Belau, el kid a mle dmak e mengedecheduch er a Merikel el oba chimo el tekoi. A sebeched el ouchais er ngii a uasei, a beluu er a Merikel er a uriul er tia el kemanget el cheldecheduch a mlo osiik el kongei el uasei, aika el me lluich el rak e te mo meskid a 790 el million. Tia ileakl er sel ngeso el mo er a post office. Tia kmal di sel ngeso el mo olengeseu er kid er a oletel a kabelment er kid. Me aike el kid a ousbech er a bek el sils el ua rael me a skuul me a maintenance er aika kid el betok el facilities me a tir a mla remuul er a Belau el ua compact road er kid. Tiang a chengelakl er a eru el chisois er sel mlo dars er tia el mlo merek el administration. Me ng a le di kuk a telkib el mo smodii a chelsel. A kot el uchul e kid a tia el compact er kid er chelecha el taem, sel iosang el tuobed er a beluu, el mei er a beluu er a Belau er a bek el rak a di 2 el million. 15 er ngii a ngar sel domdasu el trust fund el mei. E a mle siasing er a beluu er a Merikel a se, e sel mo er a chelmo e kom di mengar tia el trust fund. E kemam a diak el kiram el olengeseu er kemiu, le kemiu a di, kom di ngar tia el trust fund. Ng di, you know, a uchul e mle mesisiich a tekinged el mo er tir a se, kemiu a diak el sebechir el okamam el oubetet el luut. Me te mo melemolem el ikid, ng kede ousbech er a trust fund er kid. Ng di, te lmuut el dolii a 20 el miliol er a bek el rak el obengkel sel doaseng inflation. Ng merael el mo er bab er a bek el rak el olengeseu er kid el mengedmokl er a kabelment er kid. Uaisei? E dirrek el mo tuobed a 5 million el kirel a maintenance, me a 5 million el kirel a infrastructure. E mo dekiar sei, e medengei el uasei, kid a tilur a COVID e kmal betok a chelebengeled er a blals. Te mo meskid a 10 el miliol er aika el merael mei el 6 el rak el mo olengeseu er kid el harau aike el belsed. El 6 el rak. E dirrek el medengei el uasei, ng kired el smisichii tia el trust fund er kid, ng diak bo lekosokos. Me te mo dolii a 100 el miliol er a chelsel el lmuut el smisichii. Ng di ngar er ngii a teblo el tekoi el dirrek el mlo dechelel tia el uldasu. A kot, E kid a diak el kired el mo melai a udoud er a compact until 2025. Uaisei? Ng di te kilengei el uasei ng diak. Aki ngesecheklii el mei, me ng di October, e kede mo melai er ngii. Me a President Biden a mla submit er a budget er ngii el mo er a beluu er a Merikel me kede orrenges chisel. Ng dirrek, te mla mo meketeklii el uasei. Mla mo diak dosaod er sel uasei kede graduate me a lechub e sel uriul er a 2024 e mo diak a ngeso el ki mo meskemam. Te mla terekeklii el uasei, a lsekum a ki dirk ousbech er a Belau, e dirk ngar er ngii sel mla meltemall e ko soiseb er a Belau, a ngeso a di melemolem. Ng di tia diak el kirel rullid, kede mo uasei, mada ng ta er a chad a mei mengedmokl a ngerang me a ngerang me ng kuk diak a ngercheled. Kid me ng kirel ngar er ngii a ngercheled. A ta er a mirruul er sel compact er a 2009, a di a 2010. A mla er ngii a tekoi el mla er a chelsel el uasei, a lsekum ng diak doltirakl a ikel betok el uldasu el omeskid a IMF, World Bank, ADB, Graduate School, Economic Advisory Group, e a Merikel a sebechir el mo orreked a ikel ngeso el mer kid. Uaisei? Le te oumera el uasei kid a kired el dmak, ngar er ngii a ngerchelir el olengeseu er kid, me kid me kired el ngar er ngii a ngercheled. Me ak medengei el uasei ng kot el meringel a cheral sel ralm. Ng di a part er a olsisechakl er kid a uasei, ng kired el mo meduch el harau er sel dousbech er ngii. Ng diak a ngodech el chad el mo harau er sel ralm. Le ng diak el ngodech el chad a ousbech er ngii. Kid a kired el meruul er sel ngercheled a ikel dousbech. A bai se de rullii er a answer er ngii. Senator Rudimch, raise er a minimum wage. Le ngera, a neuchir a rechad er a Belau a ngar er a bab. Diak el ngar er eou. You know, kid a bebil er a taem e ng kede obes el uasei tia dirk eru el rak a bo dedak el oureor. Ng di, ng soak el di mo kmo bebil er a ikel mle iaksok er kid er se er a derurt el uasei kede mo mengedmokl e ng kirel kot a rechad er a Belau. Kede sel denguu er a Health and Human Services, e kede oumera el uasei ng mla mo taem el dodekiar sel social services el mo part er a Ministry er a Health. Me ak mereng a suliu el mle pass er sel llach el mle kedbechii se kid el beches el ministry el mlo dak aikei, me sel Ministry er a Labor, se el uasei Ministry er a Human Resource. Kede dirrek el milekoi er a rechad er a beluu el uasei ng mla mo taem el dolengasech a ududir tirke el kot el tir a ousbech a ngeso. Me ak mereng a suliu el kede di ulemuchel e kom kongei el uasei kede mo eru el chisois er sel di mla ngar er ngii. Me kede, uaisei, a lsekum ng mle 100 el kluk e mo eru el 100 el kluk sel ngeso el doltobed er ngii. Kede dirrek el mle medengei el uasei betok tirke el bebil er kid el ta er a taem e tir a kuk mo diak a ngeso el mo er tir me te ngar er a hospital, ngar er a medical ward, e tir a diak el necessarily te ngar er a medical ward. Me kede mla mekederuul sel transition facility, me kede oumera el uasei, me a di telkib e Minister a Health and Human Services el uasei mo oureor el mo sebechel el oltekau er tirke kid el tir a ousbech a ngeso. Te kmal dirk oureor. Ak dirrek el medengei el uasei a ta er a kot el mle lengeled a uasei kede blechoel durokl er a rechad el mo er a ikrel a beluu er a Belau el mo osiik a ukeruul, e a lebebil er a taem e ng mla mo too late. Me ng klou a ultutelel a lengar er ngii a ungil dongu er kid el sebeched el mo medengei a sei ng ua ngera a rektel a chad. Me kede mereng a sulel a kabelment er a Siabal el kilengei er sel ongtid el uasei el bo er ngii a beches el MRI me a CT scan er a hospital er kid. Me se kid sel mesil bla lolsiseb er ngii, e hopefully ng di mereched el mo oureor. Ng dirrek el soad el mereng a sulel a kabelment er a Siabal. Ng dirrek el mlo medengelii sel ongtid el uasei A orretel a hospital er kid e Doctor Kuartei a diak el uasei ng kired el orurt er ngii el ua siobai, e ng di ng kired el kuk telkib el raise a standard er ngii e privatize er ngii. Uaisei? Me ng ngar er ngii a team er a retedei el chad er a Siabal el ngar tiang el omes a ikel sel rokir el tengetengil a hospital er kid, e olengeseu er kid er a management er a hospital. Tirka se mong er a orretel a hospital el me olengeseu er kid me a minister er kid er sel transition er kid el mo ngar er a eungel tia el authority e mo er ngii a beches el omerreder er tia el kuk orretel a hospital er kid. Kede dirrek el medengei el uasei, ng diak el sebechel ungil a omesuub a mesengerenger. Me ak mereng a suliu el uasei sel diak soak er kid el uasei el bo er ngii a breakfast program a di mle, kede ulemuchel e kom kudmeklii. E melemolem el ngar er ngii e kmal betok a rengalek el ousbech er ngii. Me lak de provide er a breakfast, e provide er a lunch. Le kede medengei el uasei a ngalek a lesengerenger, e ng diak el sebechel ungil mesuub. Kede dirrek el medengei el uasei a ta er a mle ongit me kede uasei kede rullii a mo sebechir a rengeleked el di ngar er a high school, e ngar er a ikel kebelurir. Me ng mla mo er ngii a high school er a Ngcheangel. Uaisei, Delegate Kemesong? Ng mla mo er ngii a high school er a Beliliou, e le mo er ngii er a Ngeaur. So, ng kired el omerrous, e kired el meleketek, e kired el meruul. Dirrek el mereng a suliu le kede medengei el uasei a textbook er kid a kired el modernize e kired el mo beches. Ng kede ousbech er a technology me a, e mesulang er sel iosang el mle help er tir el mla start el omechar a ikel beches el textbook el ousbech er a rengeleked er a osisechakl. E kid a kmal medengei el uasei sel super ministry er kid, sel Ministry er a Human Resource, se ta er a kmal lungil er a rechad er a beluu el uasei bo er ngii a Ministry er a Labor el diak el mechesang er a rechad er a ngodech el beluu, mechesang el omes er a rechad er Belau, le ng kirir el kot a rechad er Belau er a ikel rokui el doruul. Me a Chief Augusta a kmal di mengiil a dengua e mla rullii a website, me a ikel rokui el techall el mo er a rengeleked me ng sebechir el mong e osiik a techall er a ureor. E di soad el ouchais el uasei a ta er a bla dedak e melekoi er ngii a uasei ng kired el osiik a bebil er a techall er a kerruud el me soiseb er a beluu er a Belau. Me ak mereng a suliu, aika ikel llach el meketeketang el medechel er tia el blai el mlo er ngii a hokorir er ngii e kede mlo smuld e kmal me otobed. Arbitration law. Ta er a dimlak ngar er a Olbiil me aki milsaod er ngii me tia kid el kom sulang el me pass er ngii. Corporations Act, sulang el me pass er ngii. Private Banking Act, sulang el me pass er ngii. Digital residency, tia kmal bai kmal mle miss el mereched e om pass er ngii, sulang. E kid a melemolem el uasei ngera ikel bebil er a teletael el sebeched el ousbech el olengeseu er a beluad. Ak mereng a sulir a rechad er a Beliliou el kilengei me ng mla muchel er a skojo er a Beliliou. Ng di nguu se kid el kengei, e sel obo er a Beliliou, e se ng uaisei a Governor Doctor Roberts, a leko a tirke el buik er a Beliliou a bai mla mo mekotoar a retourist el uasei lak omel e tirka el soldau a kmal ungil harau a di ngar sei el mla mo melai a buil el mo melai a rak. Ng di meseked a blai. E kirel uaisei. Oi. Me kede mereng a sulel a beluu er a Merikel er a ikel kuk loruul el ureor er a chelsel a beluu er a Belau. E a ta er a kmal mle ongtid el mo er a Admiral Aquilino er sel desa er a August er a 2021 a sei, kmal diak a diall el meldingel a belumam el cruise ship. Ng di el chelebuil a mla mo teblo. Ng di a ta er a ongtid a sei, msend a ikel diall er a soldau el meldingel. Me kede mereng a sulel a beluu er a Merikel el mla send a betok el diall el meldingel a beluu er a Belau. Kid a kired el melemolem el osiik a ikel rokui el ngii a sebeched el dmak e kakerous el uldasu el meleketek er tia el beluad. A minister a mla muchel er sel uldasu el kirel a stable coin, e hopefully a lsekum ng experiment a ureor, e modars a llach el mei e kede dmak el kudmeklii. Alii, ngak a kmal soak el mesaod er a PGST me a tax reform a di kluut el last. Di soak el omeklatk el uasei, a rengeleked er chelecha el mei el rak er a April, el tir a mesuk er a 15 el telael el mei er eou a mo melai a tax refund for the first time. Me a remechas er a omakit a bai dikea el harau a tax, e bai ngai a bo lolai el social assistance. A lsekum a kerrekerngir a kekerei er a 15 el telael. E diak di el sei. Ng soad el omekdubech a mekekerei el siobai, me a lsekum a siobai er kau a kekerei er a 50 el telael a kerrekerngel, e ng diak mharau a tax. Ke di mo harau er a business license e merekong. Me ng ak mereng a suliu a rechad er a House el mla pass er sel llach el ngii a mo mesebechakl er a rechad er a Belau er a ralmir, mo olengeseu er a rengeleked er tirke el oungalek er tia el meringel el delengchokl el dengar er ngii. Me ak mo sain er ngii, e ng kora dirk mekngit a renguk le ng betok a dibus er ngii. Ng di kuk uasei, ngak a kmal blechoel omera er sel tekoi el uasei, at least e kede kuk nguu a ta el bakes. A dang. E omera el uasei, a di mo ungil. Oi? A di mo ungil a tekoi. Me ng uaisei kid a medengei el uasei a compact er kid a bla de CCE. Ng di ng dirk ngar er ngii a kired el dmak el mengetmokl. Kede oungalek er a minimum wage, ng di diak el ngelekel. A rechad a mera el metechar a becherir. E diak a ungil taem el ua chelechang. A SS a kired el oureor er ngii, Senator Inabo. Ng dirrek el kired el omes er a pension. Ng kired el rullii a beluu, el mesisiich el beluu, el semeriar a rengeleked el kiei er ngii. E aika el kid a dmak el mengetmokl a smisichii a beluad, me ng mo sebeched el oltekau er tia el, aike el klungiaol el mei, e omekrael el mo er a rechad er Belau, me te mo kot a rechad er Belau er a chelsel. Ng kired el melemolem el melisiich a tekoi er a skuul, me a ukeruul, me a klekerngel a beluad, me a keizai er kid. Ng kired el mo sobeklii a pension, I mean, a Social Security er kid me a pension er kid. E kired el melemolem el meruul a llach el osiik a beches el oeaor er a techall el mei er a beluu er a Belau. Ak medengei el uasei bebil er a taem e ng meringel. Soak el di mo share a chimo er a cheldecheduch el kumerang el uaseng a sebeched el kora omekesiu er ngii er a teletael el ngar er a beluad sel bebil. President Baules, kid a di ungil medengelii a story er a Moses me a rengalek er a Israel. Se er a letobed er a Egypt, el orael el bedul a Red Sea, te di merael el bedul ngii, e a resoldau er a Egypt a oldekedek er tir me ng mo merael a ngii, a kid a ngerang me kede tilobed, ng kilo kede di mle kiei. E ng obii a daob e timuul el mo er a bitang. Me uaisei, a liu el mo er a bitang, a Moses a se ka mle durokl er a, tirke ta, Horeb, el mo er a sel beluu el kired el mo er ngii, me bo ledengchii el esang. Me te mle 12 el omtechei ikel kebliil el mlo me te mesa tia el beluu. E a lemei e te mesaod el uasei tia sel ungil beluu. Ng ngar er ngii a milk me a ilaot. E a budo er ngii a ikel a ua mklungel a ringo. Me tia mera el ungil beluu. Ng di milk, te milk er a majority a mlo medakt er tirke el meklou el medechaol, e mesisiich el chad el kiei er sel beluu. Me ng mlo diak el sebechir el omak sel chimo er a Jordan. E mekerang, te mlo meliuekl er tia el desert el okoua el rak. Me ngak a di kulengit el uasei, me lak di doliuekl, kuk tomaks e lak de medakt. A President Roosevelt a uasei, "We have nothing to fear but fear itself." Me ng mera el meringel. Meringel a delengchokl. Me de bo el blak a rengud el osiik a ikel techall el olengeseu er a rechad er a Belau el mera el ngoititerir a rechad er a Belau el mo kot. Me ng a Moses a mlo diak el sebechel el mesa sel promised land. Le te meliuekl. Tia ngak a oumera el uasei, ng diak bo uldongil el melekaim a kmad a rechad el rokui. Te outekangel el omak sel mera el bedul. E ngak a kmal kldmokl el di sain, mo oldurokl el mei, President, Speaker, Adang. Ak di soak el uasei, se er a bo domuchel el oureor el mei er chelechang, sel first el sorir er kid me a inauguration. E tia kid er a bo dodak el mera el obengterir a rechad er a Belau el mo kot. Me ak mera el mereng a suliu. Ak mereng a suliu a rechad er a Belau el meskid a techall me kede ngar tiang. E me kede olengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er a beluu er a Belau me a rechad er a Belau el rokui. E domaks, dolemolem el omaks el mera el bedul. Kom kmal mesulang. Me a di ungil e bo dosain aika el teblo el llach, e ng mlo dars el mei. Sulang. Sel kot el bo lsain er ngii a President, a PPL 11-28, sel mluut el kirel a anti-human trafficking. Me a kulengit er a Vice President er a beluu er a Belau el Takloduk Senior me lebo el ngii a President, obengkel a Chairman er a JGA er a House, me a Vice Chairman er a JGA er a Senate, Chairman er a JGA er a Senate a dimlak el mei. Me a Minister, a Super Ministry. Me mesulang President, sel ongeru el bo lsain er ngii a mo RPPL 11-29, tia sel Senate Bill el mesaod el kirel a tirke el mo ministers, a ngii sel udoud el mo er tirke el ngalek el dart el kluk er a ta end er a year, me sel udoud el mo er a tekoi er a Belau Game. Tirke el teru el chairman, me sel mo er a PPUC el kirel a subsidy. Tirke el teru el omtechei er a House me a Senate, me a ungil er a Minister Udui, me a Chairman er a Ways and Means er a House me a Senate, Me a omtechei er a Governors Association el Governor er a Melekeok, me el join er a President el sign er tia el RPPL. Reagan. Senator Sungino. Senator Sungino, me a lsebechem e mei join er tirke me a Senator Sengebau. Mesaul a President, e sel mo ulebongel el bo lsign er ngii a executive order, sel kirel sel ureor er a skuul er a Desbedall. A kungtir a Minister Education, bo lobengkel a President, me a Senator Kuartei, me a Minister, sel Minister Omeliot, Minister Obichang, me a Delegate Gibbons, me a Governor er a Melekeok, me a Governor er a Ngiwal el ngar tiang. Me a lsekum ng ngar er ngii a ngar tiang, sel omtechei er a Governor er a Ngchesar el mei el dirrek. Ei, me a kuria Singe me a Melekeok me a Job. Floor Leader. President, kau me a Speaker, de lmuut el mereng a sulel a President er sel kmal mle ungil e berrok el address er ngii el mer kid. Dirrek el mereng a sulel a ikel teblo el meklou a ultutelel el uldasu el mo llach el mla bla lsain el mo llach me sel executive order. Sel lak de mermar sel announcement me a lak a announcement, e di kuk ouchais el mo er tia el kldibel me se uriul tia el session, e de bo er ngii el ngar er ngii a sesei el refreshment me de bo lsebeched el kuk di kilo rengud, e ng mla mo sueleb me de kilo rengud e dolim a mengelekolt e de meterakl. Mr. President, me kede mo er sel benediction me kluut el mo tir a Deacon Christopher Debengek, bo lsebechel el me osmerii tia. Sebechir a bek el chad e bo dodechor e doluluuch. a doluluuch, me a le uaisei a kulengit er kemiu el odam er ngak el okiu a klechubechub er a Dios, me modars a klalo er kemiu el tonget el kirel a omesiungel a Dios me a deuil a rengul. Tia kid a mera el rolel a omull el meluluuch er a Dios el kiriu el odersii. E dal e tak el Demam el Dios el ngar er a eanged, aki lmuut el mo dongei a chedam el ngklem e kmal oldanges e mengull e mo bkall er kau. Mereng a sulem er a klengar er kemam el kakongei a chedam el Dios, e osisemam er chelecha el sils, meskemam a klisicham. Mereng a sulem el kirel a ungil beluu, belumam el obilskemam, sel bechakl el beluu er a Belau. Iliuekl er a rebetok el chad e chedam el Dios el kim kaubltikerreng e kaingeseu er a bek el sils. Kom kmal mesaul er chelecha el sils, mereng a sulem. Tokubets er chelecha el sils e chedam, tokubets el sils, me aki mereng a sulem el kirel a remengeteklel a belumam. Oldars er tir e chedam er a meringel el urerir. Tokubets a president me a executive branch me a reministers er ngii. Legislative branch a president a Senate me a speaker a House me a rokui el delegates me a resenators. Judiciary branch e chedam el Dios a Chief Justice me a rokui el justices. Mereng a sulem el kirir e chedam a meringel el urerir er a bek el sils. Olsam e chedam el Dios el dmak el rokui e kaingeseu el mo dmokl aika kid el betok el ungil ureor, a techall, a kleltaat me a klungiaol me a kiram. Kmal mesaul e chedam el Dios, aki melemolem el olengit a ngeso, ulterekokl er a bek el chad. Tirka kid el muting er a belumam e chedam el Dios. Dirrek el odars a health er kemam, olsam e chedam el Dios el mera el mo meduch el melilt a ungil klungiaol el siseb er a bedengam, a rengmam, e olsam el kaukled me kaingeseu. Katkakl e meruul a tekoi e chedam el kirel a belumam, moktek a uasei bo lsebechakl a chimo el klengar er a beluu er a Belau. Mo obengterir e chedam, tir muting er a Belau, melemolem el melisiich er tir, me a delengcheklir, me mekngeltengat er tir a bek el sils e chedam el Dios. Bo lsebechem el mera el mekngeltengat a beluu er a Belau, belumam el bilskemam e chedam el Dios, bo lsebechem el mera el ungil a rengmam e selbechakl a chelsel. Me aki mera el mereng a sulem. Aki dirrek el mereng a sulem e chedam el Dios er chelecha el sils, me aike el mlo ulterekokl el kirel chelecha el sils, klengeltengat el okiu a reng me a chim el mengedmokl a sesei el kall me a ilumel, se er eou e chedam el Dios me a rebek el chad el osiik el melai, el klisiich a bedengam el kuk mo ungil el sils a kebesengei, ki melemolem a klengar er kemam. Chedam, kmal mesaul e bo lemodanges a ngklem, e aika el nglungucham me a ongtimam el ngar er a chedam el ngklel a Ngelekem el Jesus Kristus, el ngii a di ngar er a chedaol osobelam. Amen. Amen. Kulengit me de lmuut el mo dengchokl el rokui. Adjourn. Okay. Floor Leader. President, kau me a Speaker, kede mo mesimer tia el ongeim el joint session er a Olbiil er a Kelulau. Me bo kurellii a motion el ongelii tia el, osmerii tia el fifth joint session er a Olbiil er a Kelulau. Sei a motion er a medung e second. Tirke el rokui el kongei el duch oi. Oi. Omtok, ng mo uaisei, adjourn e sanadai.